Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jɔny. Cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kɛ gua̱a̱th inan bɛ raar, tɛkɛ riet ɛ bä thiec ni kɔn. It doesn't matter bi wä gua̱a̱ndiɛn. Thaban, riet in nhiam, kɛ ca lar yɛn bä la wa direct to my topic. Riet in nhiam mi dee thiec ni kɔn. Thaban kɔn Nuɔri in tämɛ ŋa̱cnɛ rɔ dan in nuɔri kɔn lam ni Nuɔri. Ɛ riet in nhiam inɔ kɔn Nuɔri la ŋa̱cnɛ rɔ dan in nuɔri lam ni Nuɔri. Mɛ ɛ yieth kä ji̱, bɛ yut te lɔcdu bɛ ca go̱ri jɛ ni bi yieth a biɛ gɔr. Ɛnɔ. Rɛw dɛm in dee nyɔn thiec ni kɔn, kɔn Nuɔri. Ɛn ɣöö tɛkɛ ni te la ɣöö ni cɔal kɛ gäbäli kä ɣöö ba kɔn jak kä ɣöö bä ba kɔn jak kä ni te gööl. Ŋäci jɛ ni ɣöö tekɛ rɛydan kɔn Nuɔri. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, derɛ la ji̱ jealousy ni ti kɔn in tɔ ji̱ jealousy kä. Ɛn ɣöö ji̱ jealousy kä ni rɛydan kɔn Nuɔri ni ɣöö tekɛ rɛydan ŋäci jɛ. Min kuɛ̈ni ni kɛ ŋua̱th dan diɔ̱k tɔ. First priority kɛ nhiam. Ɛ ɣöö kɔn Nuɔri mi ŋa̱cnɛ dan ni Nuɔri kɔn lam ni Nuɔri. Mi yiëë jiee ni kä tuee tuuk dirɛ mi yɔal kɛ December 15 ni tuuk bɛ rɔɔdɛ. Ciɛ nyuɔth ni lam ni Nuɔri puc. Yan mi guuri nɛ dirɛ mi yɔal kɛ scenario nan dɔ rɔɔdɛ. Yiëë nyuɔth, I don't even see ni ji̱n a deri raan cɔl di. I don't even know a disturbing kɛ way Indian. Come, please, come on. Nɛy ti kɔn ŋot cal kɛ ɣä kɛn, ma wa̱cɛ wä guic and then bä te can in wä bä raan bɛ restricted. Takɛ ma cal kɛ restriction. Kɛ network mɛ ŋa̱cɛ luɔt in ɛ gɔaa. Cɛ luɔt ni wä ci block. Takɛ restrict kä wä ci ko̱lu yɛ bi bɛ rɛy. Ɛnɔ, now it repeat itself, cɛ rɔɔdɛ repeat twice. Ɛnɔ. Tɛkɛ mi cɔal kɛ restriction, cɛ luɔt ni wä ci gɛr muɔɔrɛ jɛn ɛ ci block. Bi ɛ restrict kä wä jɛn ɛ yɛ bi pär rɔɔdɛ cur. Ɛnɔ. So kɛ requirement la lar kɛ human being. Ɛnɔ. Ram in an cur ɛ jɛ nyɔk ɛn kɛ muɔc kɛ diɛr mi yɔal kɛ cur in diɔk diɛn. And then bä wä kä wä bɛ restrict biaŋ, biar dun par piny biaŋ lip yɛn ci mari. Ɛnɔ. Ɛn mi ba raar kɛn kɛ ni yɛn tɔ. Thaban kɛ 2000 diɛr mi yɔal kɛ 2013, December 15. Mëë ya kɔn nä kɔn Nuɔri, ciɛ thil mi cɔal kɛ thuk duëël. I have all this information. Thilɛ ram mi ruac ni jɛn thuk duëël, ɛn ni ram ruac yɛ kɛ ɣöö ca Nuɔri jakɛ nä. So after mëë yɛ rɔɔdɛ bɛ guiɛny ɛ la ɣöö, and then cuɔ go̱rɛ nɔ duɔɔr, ba accomplish ɛ gaat Nuɔrä. Ciɛ wä ben ɛn ɣöö yɛ tɛɛr yɛ ma cär mi jiön a yin a nyieny. This is whereby ko̱r mi wa tɛɛr kɛ jɛ. Tɛkɛ ni ti ba thokdiɛn ba wä la̱thi̱n mi thok kacä. Ciɛ wä ben kɛ ɣöö yɛ tɛɛr yɛ ma cär mi la ɣöö ci gaat Nuɔrä yɛ kɛ bi jiö luɔyɛ jɔk ɣä na ci nyieny. All this cikɛ open mëëdan kɛ 2013. Okay, my question jɛ nɛ, mi cikɛ ku open mëëdan kɛ 2013 ni wä tɛɛr yɛ ma cär mi jiön a yin a nyieny. Ɛn täämɛ ya dawdɛ ku luɔny thi̱nɛ. Mɛ ya dawdɛ ku luɔny thi̱nɛ, what happened? Ɛ question mi bi rɔɔdu thiec kä rɔɔdu kä bi ɛ yu bä la̱r ɣän Kinyɛ Jieny. Ɛn ɣöö what happened? In knew that ɛn ɣöö reflection dɛ kä ɣöö mëëdan ɛ la̱t i̱ mëëdan. Ɛ ca la riɛm a cä rin a nyieny mana la bi gɔn kacä. Cɛ ba approve ɛn Kinyɛ Jieny kɛ la guɔ̱rä duɔ̱ɔ̱r ca la palä. La bä wur inan in la wu cɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ päl. Ŋi̱dhi nɛmɛ kenɛ ni dɔŋ la bä wur mä la wu ci duɔ̱ɔ̱r yɛ päl. Komi lar ni jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r yɛ la palä. Mëëdan lar kɛ jɛn ɣöö yɛn ɣöö den a cup ni kä Jubɛ. Ɛ gat mɛ cär ni pen a cup Jubɛ. Gat mɛ cär a lɛn wusalen cɛ kɔn a prove kɔn Nuɔri. Ɛn ɣöö kɔn cakɔ la violent human being. Ɛn tämɛ nɛy ti kɔn in ba wä approve. Ɛn ɣöö bi na wä Jubɛ kɛ gaat Nuäärä mi ciɛ wur inan cɔal kɛ Mabiɛ Gat in ci rɔɔdɛ gaŋ thar Jubɛ ni kä day one. Mä liɛŋɛ jɛ wur in yal kɛ wi̱i̱ yɛn mä bɛ na bi jiön tämɛ cä kɔn banɛ cop kä Jubɛ, cup na kä Jubɛ kɛ wur inan yal ɛ Mabiɛ. Kɛnɛ gaat mani kɛ ɣöö jɛn la no̱o̱ŋ ɛn ciötdɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ general tɛ gaat mani te jäl kɛɛl ɛ jɛ la. Ti tɔ̱ wuni wee Nuäär ca bi lar ɛ jɛ mi wi̱c ɛ wä naŋ kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ jɛn tɛkɛ wuni wee Nuäär ɛ jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi yiëë jiɛ bä ŋa̱a̱t wec Nuäär ikɔn in guɛc kɛ jɛ ni ɣöö ja̱ŋ ba puɔ̱r ɛ kɛn wa moc rɔ̱diɛn thil mi go̱o̱n an te Mabiɛ tɛthin. Ɛ jɛn in bä yɛ kulɛ jiöön ɣöö ko̱r ëëdan ëë kac kɛ kac ëë tɛk Gat Macär mi na gaŋ wu bi ta̱a̱. Ɣän la go̱o̱rä la liɛpɛ ji̱n ɣöö bi ba prove wrong. Ko thaban mi lat ni jɛn ɣöö bi a prove wrong. Ɣän kinyɛ jieny duɔ̱ɔ̱r mi yɛ guic in tämɛ la ɣöö bi gan mari. A bikɛ wä te loss mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ can in ɣöö bäkɛ jiö jiɛn wee guɛy, jɛn guɛy ni nyuɔrɛ kɛ nyuɔrɛ kɛ banɛ ta̱a̱r banɛ guic. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ la nyi̱i̱ raan ɔ la go̱o̱r ni ɣöö bi ham ni jɛn ram mi cɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi ham ni ciɛ muɔri. Kä plan ɔ wur mä pɛl ŋi̱thdɛ. Cinɛ mëë pulɛni tëë kɔn ëë ya la̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Peter Gatdet. Ca la̱r bä mëë nɛ gaat Nuäär tëë kɔn ëë ya jiɛ kɛn ni ba wec Nuäärä ba rescue kɛn. Ka̱n ɛ tëë disaster kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö la̱r kɛ jɛ ni ɣöö kɔn wee lap kɔn nɛy te la ɣöö kua humiliate ni cie mani kɔ. Kɔn diaal ɛn ɛ enjoy ni tɛkɛ ɛn ji̱kiɛn ni kɔn ɛ kualɛ tuɔɔk kɛn yikɛ cikɛ pɛt ap ciɛ raan yɛ lɔcdɛ ŋɔny. Kuethɛ Nuääri tay tay ɛnɛ. But bi ram ɛ dan ɛ ruac ni ɛn car ɛn tämɛ kenɛ diɛr mi yal kɛ rumdɛ kenɛ ɛn ɛ nɛn. Rum mi la rumdɛ kenɛ ɛn ɛ nɛn. Ko thok whereby mä la wä ti nɛy diaal kɛ rum, and then tɛkɛ rumdu mi wi̱i̱ wä nɛn gölä. La ŋäcdi jɛ nä gɔaa ni ɣöö nɛn test mi no̱o̱ŋ kɛ jɛ mɛ. Smart people la kɔ answer a simple question ikɛn. They don't, cik wä kä deep question. Mä la nɛn i̱ gat inan la luäŋ tian. Ɛn i̱ mɛ bum, mɛ tëë calculation ɛ bum. La guiy jɛ la ɣöö bɛ tamdɛ bɛ wɛth kä ɣöö bɛ ti kɔn in dee thia̱k. Ba kä delay yɛ mi naan in bum ni jɛn. Ɛ gat mi ŋäc gɔ̱a̱r ɛn gat mi yɛn ɔ. Mi dee approve kä ji̱n ɛn gɔaa mi ŋäc yi gat inan ŋäc gɔ̱a̱r cɛ rɔɔdɛ la jak ɛn ɣöö jɛn bɛ tamdɛ bɛ spend kä kɛl mä la ɣöö ɛn thɛɛr yɛn lɛɛr jɛ la wä jiɛ bä cɛ jɛ bi no̱o̱ŋ ɣöö bɛ pass. Mana bɛ ti kɔn in tɔ̱ easy kä jɛ bɛ kɛ jak kä ɣöö kalas de cikɛ ruan ɔ bär yi tam ruan ba warɛgak ba bɛ naŋ kä ji̱. La jiäk i̱ gat inan in la ɣöö an thiaar ɛmɛ mä yɛ buɔ̱m bɛ ba̱ny piny bɛ wä kä mi nan in guic yɛ mɔ easy. Mä cɛ approve la ɣöö cɛ jiäk tha̱a̱ bɛ go̱o̱l bɛ wee wä. A yɔɔp bɛ kulɛ wä luny jɔk. Ban mi jiɛ jiɛ mɛ dan ɛn community dan thilɛ ram mä la ɣöö mi car jɛ ni ɣöö ɛn ɣöö ɛn dee wä luny jɔk kädä ɛn in ci kɔ dääk ŋu. Kä ni nan in guɛc kɔ la ɣöö dee kɔ loc thi̱n dee kɔ wä. Wala yɛ jɛ nyɔk ɛn kɛ loc jɔk bä nɛ män mɔ la dieny kɛ mɔ. They know ŋa̱ckɛ gua̱a̱th nan in bikɛ wä loc thi̱n i̱ yɔm mä yɛ thik gua̱a̱th mä ka̱pɛ do̱r thi̱n ɛ kɛn. Ni kɛn dee nyikiɛn kɔn, to be honest. Thilɛ idɛ thilɛ kac. Everybody is smart kä community dan. Mi la liŋ i̱ mäni ba dir mi yual kɛ yiër ba nyɔɔl lɛ kɛn. Mana ba lɛ kɛ ɣöö tɛk mä kɛ dɔ̱ŋ, cikɛ wän mi nan. Kɛ dɔ̱ŋ yɛ käny raar kä diɛr mi yual kɛ jɛn dieny diɛn inan. Thilɛ nyamandiɛn mɛ ya wä nɛn yiëë wä käp rɛy in di̱n wi̱rin ba wee banɛ lɛ. Thaban mi jiɛ jiɛ pɛl ciɛ pɛl inan in te rɛydɛ tɛk ɛ nyany. Pɛl la go̱o̱rɛ construction mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä pɛl kä nɛy ti kɔn in pɛl ikɛn. Ɛn ko̱r ɛmɛ yuɔ̱th kɛ jɛ kɛ pɛl. Ca yuth kɛ nyany. Mɔ nɛn ɛ yin a succeed ɔ. Ɛn ɛ ri yien tɔ ya plan tɛkɛ target mi ba wä target ni yɛ kɛn. Kekɛ plan kɛ jɛn wec kɛ wec ɛmɔ yikɛ la ruac jɔɔdɛ. La kukɛ plan kɛ target ko̱n target ɛ mi naan in bi ɛn wec bɛ tiam ko̱n mi ya cop kä target. Ɛn target ni ram mi dee rɔɔdɛ luäŋ ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ ciec piny ni wen bä yɛ rɔɔdɛ ciec piny. A thaban bä kɔn moc kɛ thɔŋ kɛ go̱o̱r jɛ ni ɣöö bä ruac, bi ta̱a̱dɛ bi ɛ liŋ ɛn situation wec muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nuɔɔr wut wee bi yɛ lat. Ci ŋut tuɔɔk bä ti wee bi duri yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yuri mi. Kui̱ nyuɔɔr tiɛɛl. Ɛ kui̱ nɔmɛ a wɛlɛn. Nak muɔ̱ny bi diaal dom. Bä ti wee bi duri yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yuri mi. Kui̱ nyuɔɔr tiɛɛl. Pɛ tiɛɛl gɔw tɔy. Kac a thilɛ kac bɛ thiaal kɛ kɛ yɛn. A ci rɛ nyɔk kɛ nɔl cupɛ mëë. Bä ti wee bi duri yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yuri mi. Kui̱ nyuɔɔr tiɛɛl. Thaban mi yɛ liŋ kä pa̱nanɛ mɛ mi kualɛ la̱r yɛn ɣöö ji̱n wur mi la̱t in thuɔ̱ɔ̱. Pa̱nanɛ mɛ tuarɛ ni mɔ mëë ki̱i̱dɛ jɛ. Ɛ yɛn mi ya yɛ kueth duer ɛ rac person. Ɛ wur ɛmɛ tämɛ thilɛ wur mi dee mëë wee go̱o̱rɛ jɛ kä live dee tɛkɛ duer mi yɛ dui̱r. Kä ɣöö ji̱ bä tiɛw kɛn diaal yɛ kä jɛ rɔ la yɛ kä jiö yɛn ji̱ bä tiɛw. Cia duer cia jɛ dui̱r kä ɣöö ja̱a̱ŋ cia kä naŋ nyuun ɛmith. Ɛ rac person ni kä ruaadɛ riet ɛmi naan yɛ lar. Ɛn a criminal in dee nyɔr ɛ wur mɛ. Ram imɔ criminal in jɛ in dee nyɔr ɛ wur mɛ. Thaban mi yiëë bi jiɛ riet ɛ dan ɛ yɛ lar ɛ bän tiw yɛ bap kɛn lidɛ. Thilɛ thuk duël mi dee na jiö ɛ ci wur mɛ ni yɛ lar ɛ rɔ. Thaban ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tëë kɔn tëë tuɔɔk nɛ ɣöö kɔn ɛ bandan depend kä nɛ dee kɔn ɛ ya kɔn nä. But mi yiëë wä jiɛn tämɛ mi yiëë wä compare nɛ dan ɛ yi tuɔɔk kɛnɛ na wä tämɛ. Mi bi ŋä jiɛn la ɣöö ɣän ta̱a̱ ni kä kɔɔr ni kä tuk kä duɔ̱ɔ̱r bä kɛ bä compare kɛnɛ na wä. Where are we kɔn? Cɛ cop kä ɣöö bi ŋakdu biɛ dɔp. Cɛ cop kä ɣöö bi ram mä la ɣöö dee derɛ thi sabab bä biɛ pär ɛ döp. Cɛ cop kä ɣöö ram mä la ɣöö ci dee bi jiɛ bä mɔ ram mi jiɛ kä community nuɔɔrä bi wä ruac jiɛ kɛ ciötdɛ. Thaban duɔ̱ɔ̱r mi tɛkɛ lɔɔl kä kɔn kɛ nhiam. And then yɔɔ mi yɛ wä cop kä ɣöö ji̱n ɛ ca yi wä tiam ɛ lɔcdu. Biɛ bi jiɛ la ɣöö thilɛ lɔɔl. Thaban ɛnɔ tɛk mi yi tiam ni jiɛ cu ja bi na diaal bikɛ wä bap kɛl bi community. Biɛ wä guiɛ la wä jɛn yɛ pel kɔn pel yar inan la bi bɛ lar yi community yɛ pel. It would be better ɛnɔ deri la lar ni jɛ kä ruadu wä ji̱n yi pel. Kɔ community ciɛ ji̱n in kucɛ own. Community kɛn ŋuɛ̈tni kɛn ti kua own kɛn ɛn community. Thaban tɛkɛ nɛy ti ŋuan lɛ bek raar, and then ba wuni cä la̱nyɛ kɛn ba ŋu lɛlɛ kɛn. Ji̱n mi yi pel. Make sure that ɛn ɣöö yi pel la ji̱n. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal cikɛ dee yi pel kɛn diaal, bi na jiö ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri yi a pel. Ɛmɛ go̱o̱rɛ nɔ bä declare kä ji̱ kä biɛ liŋ mä la ruac yi la liŋ mi naan in latdi. Ɛn ki̱ny ɛ jieny ɛmɛ mä ka̱n pel kä bi wuni nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi baba yiëë pel. Ɛn ki̱ny jieny mä lar yɛ ka̱n pel, ka̱n pel kä ca dee mëë pel kä my entire life. Kɛ ko̱r jäŋä mi naan. Mi tekɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri te ŋot they are resistant ɛn walɛ. Ciɛ liak kä dee jiɔn ki̱ny jieny ka̱n, thilɛ mɛ yiëŋä jakä ɣöö yɛ pel thi̱n. Duundɛ ɣöö ko̱r la tɛkɛ gua̱th diaal. Ko̱r la tɛkɛ, jɛn la tɛkɛ dee ti yɔal kɛ strategy ni kɔ̱ŋ te kɔ̱ŋ. Tɛkɛ lät te kɔ̱ŋ, especially yɛ mɛ yɛ wä kä ko̱r ma yɛ, ko̱r ma yɛ nan tɛkɛ lät te kɔ̱ŋ. La̱tdɛ ɣöö mac puɔ̱nydɛ bɛ te daw. Mä go̱o̱ri thuɔ̱ɔ̱n la thuɔ̱ɔ̱. Kä ɣöö bɛ te daw biɛ nöŋ ɣöö bi bɛ bɛl la wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yi̱ ku thiec yɛn ɣöö bɛ te daw kä ku daadu nööŋ bi wuni nuɔ̱ɔ̱rä bi ku rɛ bɛl. Ɛn ɛ i̱ tin go̱o̱r kɛ dɛy bä kɛ nɛn kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä, ɛn ɛ i̱ tin tɛ̈rɛ ko̱r bä kɛ kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuɔ̱rä bikɛ bä bɛl lɛ rɛydiɛn. Jinub mɔ ka̱a̱c ni mi ni tɛ nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yi̱ wuni nuɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ nööŋ dɛy. Bä läni a nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yi̱ wuni nuɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ nööŋ dɛy yɔ. Most of nyin nuɔ̱ɔ̱rä kɔakɛ ni wuni nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛn te naŋ ɛ te wa wur mi yal ɛ ma kuac tuur wa kɔkɛn kä wa wur mi cal kɛ ɛ hajɛ dä ɛ da̱k kueth wa kɔkɛn. Kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä ɛn te wänä kɛn jɔ. Ɔ yɛn kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Mini yɛn nyin nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ruac mɛ yia dun lueö. Yɛn jiɔ ja ba yɛ käp ɛ frustration. Kɔn gan muɔɔrikun jal kɔ kɛɛl yɛ day and night. Te wa ma kuac tuur te wa kɔɔkɛn. Ŋäc kɔn nɛɛmnikiɛn. Kɛ män te tɔ män nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Te wä wa wur mi cɔal kɛ Da̱k Kueth wa kɔɔkɛn. Kɛ nyier pua̱nykiɛn te jiɛn ɛ kɛn. Kɔ yiar dun jiɛl a ɣöö kuɛ gaat muɔɔrikun kuɛ kɛ abuse kɛ ɣöö nɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä la very hard kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r derɛ nyimani derɛ nä. Mama nyan nuɔ̱ɔ̱rä ɛ very hard kä wun nuɔ̱ɔ̱rä nɔ derɛ nyimani derɛ nä. Wun nuɔ̱ɔ̱rä la guiy jɛ nɔ bɛ lanɛ buɔc. Ba wä guiy lanɛ buɔc mä yɛ nä nä nyal rɛy wec. Ciar dun luek kɛ jɛ ɛ jɛn ɛ ŋuɔ̱rɛ tɛrɛ mä tɛ mä derɛ luäŋ kä community. And instead nɔ bia luäŋ ɛ community kɛ idea ni bia na wä jiök ŋum bia luäŋ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Question deri wun nuɔ̱ɔ̱rä deri thiec ŋum bi luäŋ. Gat yɛn nuɔ̱ɔ̱rä lueek ni yɛ yɛn diaal nyiee maar. Ɛ ti kɔn wiaa thi̱n cikɛ gɔw. Kɔn cakɔ question. Kɔn we do not even need a question mark. Kɔn wuni. Nɛ Riek Machar na la nɛɛni la wä män la wä com ni puɔ̱nydɛ la ŋa̱th ni män ni kɔn la ŋa̱th kɛ jɛ wuri nan. Kɛ ɣöö wur ɛ cɛ cäŋdiɛn ɛ dämandiɛn ɛ gua̱n lendiɛn ɛ gua̱n dɔɔndiɛn. La ŋa̱th ni män ni kɔn la ŋa̱th kɛ jɛ wur nan ŋa̱th kɛ ni jɛ ca challenge ni ɛ kɛn. Kɛ kɛn mäni ŋa̱th ni ri kɔn kɔ ji̱n ciek bi ŋäth ni gat muɔɔr. Ɛn ɣöö gat maar mɛ caŋ dee ya̱a̱ mi tɛthin. Ɣän lueek ni jiɛn män kɛ ŋuath ti yieen tɔ kä ɣöö kɔn ti kɔn i̱ la̱t nɛ cikɛ la gua̱thkiɛn. Cikɛ la gua̱thkiɛn. Ka̱n mi li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö tɛ cieŋ mi cɔwdɛ kɔ col. Kä my background history mi ŋa̱c ɣän wur ɛmɛ ka̱n mi li̱eŋ ɛ tɛ cieŋ mi cɔwdɛ kɔn wä col ɛn ciek ɔ la wa cɔwdɛ la wa col ɛ dämani wurä. Mi yan ɛ wä kä history ɣöö jäl na cɛ rɛ mi kuec kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn ruac jɔɔdɛ. Kɔn wuni ŋa̱c kɔ history ni gɔaa, background history ŋäcdɛ ni gɔaa. Ciek in cäŋ yi cɔwdɛ yi yiëër jiɛn la go̱o̱ri ni ko̱l mi dɔ̱ŋ. Cɛ ku ya kɛɛr dhatu ɛ human mi jɛn ɛ human mi ci raan rɔɔdɛ dee jakä ɣöö bɛ rɔɔdɛ pal piny kɔɔrɛ jɛn ɛ the real human. Kɛnɛ ite cä kɛ dhɔr, to be honest, nyiɛ maar cɛ dhɔr kɛ dhor mi gɔaa ni nyaka wa̱a̱ kä yɛ. Ka wa̱a̱ la nyuur ɛ thaar kum riek kɛ cɔwdɛ. Cäŋ thil kɛ duɔ̱ɔ̱r bä ɛn lar jɔ̱ɔ̱r naan te kɔn ka wa̱a̱ yɛ ka wa̱a̱ yɛ wa̱a̱ dɛn jɛ ram mi yɛ ŋäth ni ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ kulɛ thik thi̱t kɛ nyinkiɛn ɔ ram mi buur yɛ ŋäth. Mi yiɛ jiɛ ka wa̱a̱ yɛn ka wa̱a̱ inan in la ɣöö cäŋ yɛ wä däär kɛ kɛnɛ cɔwdɛ bikɛ tenɛ wi̱c cäärä kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ. Bɛ tenɛ kɛ tam la ɣöö ba ri diɛn nyɔk muɔ̱c ci̱du. I witness it. Ta̱a̱ wi̱i̱ nɛn ti bo̱o̱r ca te wi̱i̱ nɛn te la ɣöö te dee wä lar di. Mi yiëë jiɛn ka wa̱i̱ kɛnɛ ka wa̱i̱ kɛnɛ ciekdɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ thaak kup ri̱i̱yä. Kä mi yiëë jiɛ ya dee mi läni nyan nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ buaar. Ti kɛ buaar kɛ mi nhɔk i̱. Buaar wut dee la mi nhɔk i̱. Kɔn ɛn kiɛn jiɛ yɛ council wi̱i̱dä ɛn tɔ diaal ɔ reconciliation wi̱i̱dä nyin puɔthɛ kä yɛ kɛ council. Nyan a yäŋ ba wä nyuur thaar kup ri̱i̱yä. Ruacni talk about it. Life da ɛ life da ciɛ life du. Because te ram mi la päl ni life da bɛ wä kä life ram mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛ lom kɛ läär kɛ ŋu mi jiɛ ku jiɛ päl ni na life du wi̱i̱ kä life ram mi dɔ̱ŋ. Kä mi jiɛ jiɛn ka wa̱i̱ in ci kɔn in tin tɔ̱ɔ̱c thaak kup ri̱i̱yä ka wa̱i̱ walay bɛ ben kɛ thurbilɛ. Ma in du thilɛ kaber. Jɛn bä yäŋ yɛ wä ni cieen yɛn a lew jiö tɛn ɛ jiɛ thaak kup ri̱i̱yä. But mi jiɛ jiɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r a wi̱i̱n ɔ ci nyiman kɛnɛ mäthdɛ mäth a ɣöö ca guic ɛ kɛnɛ no̱o̱ ɛn situation yɛn ɛ ba thɔl ɛ kɛn ɔ. Ɛ nyaŋ ŋak ɛ yɛ jiɛ mi naan ɛ kɛnɛ ŋak ɛ te thaak kup ji̱n tëkdu bɛ la ŋak kɛnɛ nyaŋ ŋak. Thaban ɛn jɛn tëk in ku guecdan kuecɛ la rieen ɛn ɔ kuecɛ mɛthap. Mi ken yɛn liŋ rɛy tëk ɛn ɛ yɛn ɔ liŋɛ. Ram in ŋäc in ɛ yɛ yɛn yɛ ji̱ thaak kup ri̱i̱ kɛnɛ go̱o̱rɛ. Just nerɛ kɛ bi wee wä. Ɛ jɔɔc cu ja biɛ wä jakä duŋ table ɛ bi kulɛ wä ruac ni ji̱n kɛ kɛ. Mana ji̱n thilɛ mi dee ruac kɛ ji̱n ɛ wän. Wi̱i̱ rɔɔd wä go̱o̱r ruac ni kɛ ti kɔn kɛ physical experience nan yi̱n ɛn kä ram mi dɔ̱ŋ. Nɛni pen kɔn wä ɛn tämɛ kä Junub. Kuoth inan bɛ kɔn la̱th ni wi̱i̱ tok kä kɛɛl ɛ banɛ thuɔ̱ɔ̱p banɛ lar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Jiäk inɛ mɛ bɛ raar ɛ la wee cɛ bɛ lat ni thuɔ̱ɔ̱p. Ɛn mi la jiɔ yɛn ɛ wur inan i̱ cɔal kɛ ɛ gat ɣööth gat kuɔth. Gat ɣööth gat kuɔth inan lɔcdɛ nɛmɛ kenɛ jiɛn thi̱n kɛ ɣöö mëë yɛ lät i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kenɛ jiɛn lɔcdä. La guɛc in jiɛn ɣöö jiɛn ca bi wä moc kɛ riɛk. Kä tëë kɔn ëë cɛ participate thi̱n lɔcdɛ kɛn li̱tdɛ. Cɛ lɔcdɛ yɛ ka̱m nuɔ̱ɔ̱ri yɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ lät ɛ gä. Ɛn la lo̱k in nä riet kɛ mëëdan mi kenɛ riet. Ɛn kinyɛ jieny wala ji̱ lɔcdɛ dee mëë jiath ɛn ɣöö dee wäni kä dee wäni. Ɛn la lo̱k in nä riet kɛ tëë kɔn ëë yɛ lar. La jiäk jɛ riet tëë ya lar gat maar ba moc riɛk kɛn. Ɛn ɣöö yɛn a lät kä ca credibility ran ca la wuɔyɛ. Dak ɛ wi̱i̱dä dak ɛ rɛy ŋi̱ethdä. But mi ka̱n ni wä kä reality kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ala ɣöö banɛ gui̱cni ɣöö raan banɛ pa̱a̱r kɛ mi naan yɛ lar kɛ lɛpdɛ. Ko̱ the place mi naan ya lar raan biɛ wä bɛl biɛ jiök ŋa̱k kä mɛ ŋun ëë lat i̱ yɛn i̱ mi ŋäc jɛ ni ɣöö bi wä rɛy riɛk kä mɛ yɛn ɔ. Ɛn ɛ yɛn ɔ ti̱i̱n kɛ lɔc ɛn ɣöö raan dui̱ derɛ tëk. Mä yɛ liŋɛ Makal Nyadiɛt kɛy puany kɛ wut mɔ. Ɛ jɛn the same wut ɛ ciɛ ni dan ni nhɔk kɛ kä jɛ mëë te na kɛ para, mëë na para ni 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 takɔ gatda, mëë bikɔ jakä, ɛ bikɔ gueny duɔ̱ɔ̱p. What happened? What happened? Dee nyɔɔn kɛ läth kä wur mi cɔal kɛ Gatwec Gatkuɔth. Makal Hajar, Makal Kuɔl mëëdan mëë tuk kɛ jɛ ni wä bɛ jiɛn rɛy ja̱a̱ni. Bɛ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ lär kä mi jiɛ mëëdan. Credibility dan yɛ lär mëëdan. Ca dee mil jakä wä tɛk ram mi biɛ woc kä jɛ. Do you know what, ɛŋu ni ji̱ ŋi̱th dee bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Hilɛ kɛn kɔn. Kɛ ŋi̱th dee la wä. Kɔ ŋi̱th dee mëë jiɛn rɛy ja̱a̱ni. Thilɛ mɛ jiɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɔmɛ la ji̱ ŋi̱th gat ɛmɔ. Gat ɛnan in kui̱ ŋi̱th dee ba, banɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɔn. The more banɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r, banɛ kui̱c ɛn ɣöö tɛmɛ jɛ kɔc lär kɔn, banɛ bɛ guic ni ɣöö jɛn ɛ mission ɛnan yɛ wä thi̱n, tha banɛ mission ti kɔn in wëë gaat kɔn thi̱n, kɛ mission nɛn te kɔn. Gat wuni mi jiɛ jiɛ wuni nɛ wuni mi cɔal kɛ kɔn cuɔ ra lil. Ɛ la wen, ɛ cual ɛ Gatwec may, ɛ cuɔ a tɛk thok bap, ɛ yuɔmɛ nɛ lɛl ɛnɛ. Thaban wur mi te puɔth ɛn inan. Ɛ jɛn in kukɔ la mɔ la jak ɣän kinyɛ ji̱ nyɛ bä cio̱ran i̱ bɛ kɛɛk ɔ. Ɛn gat mi yieen ɔ run. Yani thilɛ blame. Community de yɛ dee mi blame mi ni cäŋ ɛ wen a mun ɔ. Kä ni ji̱n gat in nan i̱ ŋäc ŋɔa bä mi ya wee lar kɛ jɛ duŋ ram mi yieen ɔ. Ji̱n thili claim. Thili right claim. Ɛn kinyɛ jieny mɛ lat ɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Ɛ run mɛ la ɣöö kä I don't want ɣöö bä run bɛ lar. Thilɛ run mɛ ŋa̱cä. Mi ŋa̱cä nɛ gɔl nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ. Thilɛ run mɛ ŋa̱cä mɔ, ŋa̱cä mɔ ɛ run kä gɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ wa̱a̱ wä lar ɛ run ɛ yɛ kɛ dɔ̱ŋ dee wä kä ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ ɛn jɛn kac in min buɔy ni jɛn ɛ, buɔy ni jɛn ɛ pak mɛ jɛn ŋi̱th dee cɛ la tɛth thi̱n. Mi jiɔ ji̱ duɔ̱ɔ̱r yɛ te ŋi̱thdä. Mak it käm ni rɔɔdu yɛ te ŋi̱thdä. Thaban ŋi̱th mi la kuɛ pulɛ yɛ mi nan te thi̱n. Mi yi̱ jiök kuɛ la guiyɛ min ɛ ŋi̱thdu, ɛ ŋi̱thdɛ mi nan te thi̱n. Ɛnɔ, nɛ nya naath mɔ yi wee bɛy jɛ mɔ. Ji̱n yië la̱th ŋi̱thdu wee bɛy jɛ. Mi kiɛn yɛ bɛy, la bɛ bɛ wee caŋ nɛ nhiamdu la päl, ji̱n many dɛk wä ni yɛ kapɛ. Ŋi̱th ɛmɛ la kuɛ pulɛ in mi nan in la ɣöö te thi̱n kä cɛ go̱r in ɣöö bɛ la̱th lät. Ɛn ɛmɛ ka dɔŋ min ti dee ŋi̱th. Ca läth läth ɛ ŋi̱th. Ŋi̱th cɛ yɛ läth lät. Ŋi̱th nɛ ɣöö ji̱n ɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ betray. Ciɛ la̱th ŋi̱thdu. Ɛ decision mi kuany. Cu ja bi raan jiök bi na bi, ɛ ben a jiök gal ɛ thilɛ decision mi ɛ kuany. Ci decision yɛ kuany. Ɛn ɣöö bi wee bi ɛ betray. La bi betrayal. Kɛ tɔr bo̱o̱r, tëë yi̱ li̱w, bä ti wee bi dui̱r ɛ ja̱ŋ naŋ dui̱r. Kui̱ nyuɔ̱ɔ̱r ti Akurɔ nɛrɛ yɛn ci kuɛɛr pɔtu. Ciɛ ya mɛɛr arɛ käm dhim yɛ thɔ. Ci liɛ jiɛɛn kä gɔr kur. Jiɛn mi kuany cuɔr andɛ mɛ go̱r kä mɛn ci bi ɣar. Camɛ ci ram ti thor. Nɛ te wee guɔ̱r yikɛ yɛn. Kɛ ji̱ nhiam ci ram ti thor. Kɔn ɔ kiɛ bɛɛr cɛ ŋa̱r a jur kɛ kat bi turön ci luɔk ka yi nɛ garam dual nyuɔɔk krim ci ram thor. Ma thok kɛ wi̱c a jɛ ŋöl ma ya nɛ diw kɛ may ci ram ti thor. Kay te rɔ dɛɛl ci mi gaay ci ɣän a bum lɔac kɛ kɛl kɛ ruɔl wec ci ram ti thor. Thaban, ti kɔn in la̱t kɔn. Ji̱n, mi yi ben kä diɛɛr mi yɔal kɛ live show. I'm not a ruler mi ku live show ku jɛ rule. Thilɛ permission mi la wee ya kamä community Nuɔrɛ ni wee dee live show dee kɛ rule. But tin lueek in a kɔn, thaban ni wee bi kööt kɛnɛ ɣɔaa yɛ bikɛ mar kɛɛl cikɛ la gɔw. For example, nɛ community, mi la läth te duth in nööb jɛn bi accuse. Bi gat mi mɔ nɛ gat wec bi accuse cikɛ gɔw in te yɛn tɔ. Thaban gɔɔlan lɛp nɔ dan rum muɔ̱ɔ̱n nɔ dan kɛ rum. Rum in la gɔaa ɛ rum kä ɣöö bi na diɛn challenge kɛ the reality, not bi na diɛn challenge kɛ ti kɔn in la ɣöö ci tɔ̱ thuɔɔk. Mi yi ben mi yi wee bi ruac. Thaban blame mɛ, thilɛ bɛl mi ci gua̱ndɛ ciɛ point out. Mi bi bɛ bɛl raan. Yani bi ɛ point out bi ruac kɛ ram inan bɛl ni jɛ. Ɛ menɛ ram ɛmɔ bä cäŋ go̱o̱ri jɛ ni wä bɛ yi jɔny bä bɛ yi jɔny ni wä kä min deri bɛl ɛ ɛŋu. Thaban nyin kɔn riɛth ni kɛ kɛ rith mɛ la wä ɛn point ɔ bieu inan in den kulɛ ruac thi̱n. Nhɔk ni nɛy ti kɔn in ca point ɔ bieu ca guic ɛ kɛn. Kɔn ram inan in ci point ɔ bieu cɛ jɛ go̱o̱r la go̱o̱r in ɛ mess. Kä life dɛ kɔn ram inan in jɛ create ɛn Kuoth ɛ la wä mɛ guän mess up ɛn jɛn la go̱o̱r in ɛ mess. Kɔ ji̱n mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mä la ɣöö mä la di rietdu biɛ direct thi̱n, biɛ direct thi̱n. Bi ram inan kui̱ lɛ bä luɔc bɛ i̱ bä luɔc. Mä ti kɛ ɣöö biɛ direct kä wei, biɛ direct kä wei. Bi ram inan in lo̱c ji̱ ɛn ɣöö kɛ nɛ yi lat rɔ dee wei dɛ wä nhiam kɛ jɛ puc bɛ idea ni kɛ bɛ nyɔɔnɛ kɛ mär ji̱ bi wei bɛ wee wä nhiam. Wecdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ ram mä la ɣöö nɛ däma̱a̱ inan cɛ dee buny. Kä bɛ wuni bɛ criticize. Thaban nɛ mudɛ ya, nɛ mudɛ wa̱a̱dɛ mëëdan ëë tuɔɔk ni nä community dan. Män ëë kɔn ëë tɔ̱ män te la ŋa̱c kɛ min la̱r kɛ kɛt. La cuŋ kɛ jɔk köör. Ɛ mun mi ya kɔl ɛ wur bɛ nyɔk kueny. Mi ci gat däman kɛ gua̱n dhɔaarɛ kɛ cɔ ca̱ŋdɛ mi la wä yɛ thiëëk kɛ jɛ bɛ lɔ̱m jɛ. Thaban biɛ jiɛ cɔ ca̱ŋ inan in la wä ŋäc jɛ ni wä tɛkɛ ciek däman ma jɔɔdɛ. Cɛ la kuɛ a law ni mut in wä bɛ ciek däman bɛ yieth. Mi la nɛn yɛ tɛ män la dua̱c kɛ waŋ köör. Män ti la dua̱c kɛ wuni waŋ köör. Kä cakɛ duɔ̱c kɛ ɣöö kɛn tɛkɛ dier mi yal kɛ ɛ duer mi la̱r kɛ kɛn. Duundɛ ɣöö ca raan ca bi wä nyäk kɛ ti kɔn nyin köör kɔn ŋäc kɛ wur cikɛ ŋäc ciek. Ɛ tämɛ ko̱r jiäŋ nɛmɛ yɛn nyiman ni kɔ yiarädun ku bɛ cuɛl lɛ rɛyda. Ɛ yia ka̱cni rɛyda. Ɛ solution ɛŋu, solution da bakɔ yɛ la̱r yɛ puc. Ɛ bi raan bɛ kɔ la bɛ thiec yɛ solution bɛ ku la ŋu. Ɛ bi raan bɛ na jiö yɛn dee gaat dee kɛ jiö bia wä. Wun ti kɔn gaat yia kɛ dap kɛ ɣöö kɛn kɛ wuni guic. Ɛ riet kɛl mi ba woc wi̱i̱ bi ciek ɛ woc wi̱i̱dɛ. Mi yiëë dap la wur. Jälɛ kɛɛl kɛ gaat man ti tɛ̈rɛ ko̱r kɛn. A la̱t ŋi̱eth dun ɛn gɔaa cu gɔaa ni ɣöö mi ji̱ dap, mi ji̱ dap ni nyier. Bikɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö tɛkɛ nyamä la ɣöö mi nɛɛnɛ garman la ɣöö tɛɛnɛ waŋ köör bɛ ja̱l kɛɛl ɛ garman. Reason ti kɔn bek na raar kä la video bi raan wee yɛ kɔn gaat kɔ ba kä luee gaatkun yɛn ŋa̱a̱ni. Gaŋ kɛn ɛ wei. Ɛn instead bi wee gaat kɔn banɛ kɛ luee bi wee gaat kɔ ba kɛ luee. Jiakä canɛ kɛ kulɛ bä da̱a̱k nɛ yɛn gaat. Nɛ ɣän nɛ maar i̱ daawä kɛnɛ gua̱a̱r ca̱ŋä bɛ da̱a̱k nɛ yɛ kɛnɛ bi maar bɛ wee yɛ ɛ gaat kä bä kɛ luee. Kä gua̱nda mɛn. Cɔal kɛ mɔ wur tɛ la wä go̱r kɛ wur mi yi jɛ. Mi yɛ man a ku go̱r ɛn wur mi yɛn ɔ kä kɔn la takɔ gua̱nda mi go̱r kɛ wur mi yi jɛ. What do you think? Dee kɔ mat kɛ ji̱ ji̱n manda mi yi wee ɛ gaat kɛ ɛn bäkɛ cɔl. Thaban ruaacni gaari. Ruaacni ciɛ wä ci na dee ruac. Ruaacni wec nuɔ̱ɔ̱ri at this time lɛn kɛ lɛ construct kɛ wec inan in bi wee kɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn di raan ŋäc yɛ responsibility dɛ. Nɛ bɛl mɔ yakɛ ŋɛɛrɔ ciëndan kɔn i̱ kɔn la wä ŋäc raan culture ciëŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn bɛl mɔ yakɛ ŋɛɛrɔ. Ɛn di ŋäc jɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ jiöŋ in di̱i̱t kɛ jiöŋ in tɔɔdä kɛ yäc. Kɛ ŋuni kɛn diaal kɛ man cieŋ. Kɔn jɛ ram mi bi kɔm run. Ciɛ wuri nani kukɛ lɛ la̱t ɛn bikɛ wä kɔm run. Man diɛn ɛn jɛ ɛn bikɛ wä ŋa̱c. Luɔ̱nikiɛn kɛn diaal. Manɛ yio̱w ti ti penɛ kɛ ciek kɛ ɣöö kɛnɛ mäni ti cikɛ te ta̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ jɔk. Yio̱w ti dee no̱ŋ ɣöö kɔ pan i̱ wur dee bɛ ka̱m, dee bɛ ka̱m mandiɛn. Mi yi wä kɛn turuŋ mɛ yan a wä thi̱n a biɛ jiɛ la ɣöö nɛ yio̱w cikɛ dee wä no̱ŋ a biɛ bɛ ka̱m ram mɛ la ɣöö no̱ŋ ɛ. Sopa mi jidid bɛ gɛr kɛ sopa mi jidid. TV mi brand new bɛ gɛr kɛ TV mi brand new i̱ bɛr yieen. Whatever. Ji̱k jɛ la ɣöö lär ni decoration ni thilɛ life kä ɣöö ni tɛkɛ gua̱a̱th ma bä wä dɔŋ thi̱n ni ti̱ti̱ bikɛ nyan kä. Ɛ tɔ yikɛ te wi̱i̱ wurä. Wi̱c wurä yikɛ te thi̱n. Wi̱c wurä la te ni mi yɔal kɛ future thi̱n. La te ni ɣöö ba ŋa̱c ŋa̱c yɛn ɣöö gɔlä ɛ gɔaa kɛ kɛ yɛ gɔaa. Mi wanɛ wä kä live ɛmɛ mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ kä media. Live dan go̱r ni jɛ ni ɣöö banɛ moc kɛ gua̱a̱th, banɛ moc kɛ limit. Kɛ limit kä ɣöö di mi lat inɛ duŋ wec biɛ ŋa̱c cɛ ruac kä duŋ wec. Tɛkɛ mi deri bä raar ɛ jɛ thi̱n ɛ puc. Mä la ɣöö ci ɛ la ɣöö tɛkɛ mi ci pel mi ci nɛn. Anywhere kä gɔlan duundɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ jɛn inan mɔ advantage kä ji̱. Ɛ disadvantage mi wi̱i̱ wee lat ini yɛ. Biɛ control. Biɛ control. Kä mi wi̱i̱ wee lat ini jɛ ma nath nɔ muc ni wec muc ni kɛ disadvantage. Control it. Ɣän kinyɛ ji̱ nyɛ mɛ yɛ lat ma wanɛ ɣän mi la bakä la video. Mëëdan ɛ cɛ go̱r ni ɣöö yani tɛkɛ te nyuɔn nyuɔn te car diɛn tuɔɔk mëëdan kɛ Khartoum. Kɛ Khartoum mëëdan tɛkɛ nɛy ri bɛ raar te kuec ni jɛn tëk nuɔ̱ɔ̱rä tëk di. Kɛ tëk kɔn ila la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin ka tuɔ̱ŋ. Kä tëë nööŋ kä raar kɛ män cikɛ wuni. Wuni tëë ŋa̱ckɛ tëë kɔn ɛ adiɛn la̱t kä Ethiopia. Cu wur mɔ gua̱l in yɛn yɔr kɛ yɛn jiök kinyɛ kat ɛmar, just leave that plan. Thaban nɛy ti kɔn la nööŋ kä raar kɛ män kɛ ca history nuɔ̱ɔ̱rä ya ŋäc yɛ kɛn. Tëë la la̱t rɔ̱diɛn Khartoum bä yɛ direct thi̱n. Mëë dan la la̱r kɛ jɛ ni ɣöö ëë tɛkɛ ji̱ bä tiɛɛw te na̱k kɛ na̱k kä Khartoum wi̱i̱ bi ta̱a̱ kä Ethiopia ni la lɛl kɛ ni ŋu. A ji̱ ɣän yuɔɔr ruac thi̱n ɛn ɛmɔ yuɔɔr ruac thi̱n wuɔŋ yɔ̱r kä nɛ ji̱ Egypt kä Ethiopia ni la lɛl kɛ ni ŋu. Kɔn ji̱ bä tiɛɛw ya la tabanin, tabanin, akir tabanin. Nɛy tɛ juuc kɛɛl kɔ dhɔr mi yɔal kɛ di̱mɛ kɛ gaa jiök kɛnɛ kɛ gaa jiök kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ wëë lat i̱ ɛn yien ɔ tɛkɛ nɛy rɔ ŋuan i̱ wä guic ɛ kɛnɛ la ɣöö mi ŋa̱ckɛ ɛ kɛnɛ jɛ ya lar. Kä mi naan in la ɣöö lat kɛ ram mä la ɣöö lat jɛ ca lueek kɛnɛ no̱o̱n ɛmɔ yoc a lar i̱. A jiɛn la jiö yɛn nyin wec kuarɛ kɛ control. Nyin wec remote diɛn ɛ kɔn. A jiɛn ɛ lar yɛ pan in ɣöö kɔn palä rɔ̱dan ɛ kɛ näk kɛ päläkä mi cɔal kɛ päläkä. Cu gat muɔɔr cu jɛ guic bɛɛk kä tëë kɔn ɛ yɛ lär ji̱ ɛn ɣöö bi wec yɛ bɛ pɛn kɛ jɛ. A jiɛn in la jiö yɛ control kä ɛnɔ ɛn kinyɛ jieny la ta̱a̱ kɛ control mi bum ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti kɔn in ba ti ba mɛth ba la̱t kɛn tämɛ kɛ män cikɛ wuni. Nɛ wuni tëë kɔn ya na lär te jiäk kä Ethiopia cieŋ kɛn nɛy kɔn ba ruac in tämɛ kɛ män ti kɔn ka̱n a Eastern in ɣöö kä Ethiopia in a cieŋ di nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ cieŋ di thi̱n. Palä in ja̱ŋ ɛmɛ ja̱ŋ la tɛn kɛɛl kɔn ini thilɛ ja̱ŋ mi yan ɛmɛ a tɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La kua̱ridiɛn a tɛk ni kä rɔ̱diɛn. Mi yan ɛ kupɛ ŋa̱c yɛn ɣöö walɛ ni yi kuɔn kupɛ a tɛk kɛnɛ ja̱a̱ŋ tëë la guɛy ni ɣöö ba diɛn a tɛk kä rɔ̱diɛn. Ɣän lueek ji̱ kä bi lueek kä wel bi luek inan bä lueek ni ji̱ ɛn ɣöö kɔn tɛk kɛ dee banɛ control kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö bi mission dan banɛ accomplish. Ɛn mi yic yɔ la bä wur mi baŋä bä bo̱o̱r rɛy kal gan mari. Bok kɛ rɛy kal guɔ yɛ la wä. Taban ca bi wä la ni wä, what is the reason bok kɛ rɛy kal? Kɛ ca yɛ go̱r ni bä bi lɛp ni wee ran bɛ bi lɛp jɔɔt. Ɛn yɛn ni kɔn la wä mi kui̱ history. Gan wä rɛy jal wuni ŋa̱c kɛ history kɛn. Ɛ jɛn bikɛ nan ba bi lueeni ni kɔn in ti kɔn in tuɔɔk gɔlan. At this time, let us be aware kä ɣöö kɔn gaŋnɛ ni gɔlan. Mission dan ɛ jɛ la ɣöö gaŋnɛ ni gɔlan. Mä la bi cieŋ mä ruac yi. Bi cum ni wuni. Ci wuni yiëë bi question bikɛ jiö duundun bia luäŋ nɛy. What is the question? Kä mi yiku jiɔ mi bi luäŋ ɛŋu? Ɛŋu ci mi luäŋ ku luäŋ ɔ? Bikɔ bi question kä kɔn takɔ kä plan mɛ la ɣöö day and night. Kɔn kä media 2026 ɛmɛ banɛ succeed ba lueen raan rɛy ruacni kɔn. My word mi lar ji̱ lueen raan rɛy ruacni kɔn. Lueen dan nuɔ̱ɔ̱c cu mi nyɔɔdi mi ca dee nyɔɔri ca nyɔt. Tɛkɛ mi ca la nyɔar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi guɛc kɛ jɛn ɛmɛ jɛn cɛ gɔaa ba jiök ŋak ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa ciɛ dee kɛ. The same thing kä nɛy ti kɔ̱ŋ ti ruac bä la ruac raan kɛ ɣöö nɛmɛ ca jɛ bi nyät. Mi nyal yään yɛ kɔc ruac thi̱n mëëdan kɛ, I guess a 5 year ago. Kä nɛy ti kɔn ɛ la riɛr kɛ naath kä kɛ tekä kɛm ni kɛɛl kɛ naath. Thaban ɛn kɛm mi bi yi̱i̱ la nieu cu ja bi na jiö nieu situation nan yi bi jiö. Ɣän jiɛn bi wä la ni ɛ naath. Kɛm tɛkɛ nɛy ti ja ci kɔc cum ni kɛn thi̱n kä ji̱. They know what they know. They know ŋuni ya piɛl kɛn. They know ŋuni cikɛ jakä ɣöö kɛn bä a dee kɛ la nɛy te la ɣöö a dee raan a dee lɔcdɛ dee rɛ jiäk kɛ raandɛ. Ban mi yi bä ben la nieu. You think that ɛn ti̱ti̱ ka̱kä la̱t ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi yi ku la nieu wala wä yi ben la nieu kɔn jɛ yɛ duee mëë ran cɛ jiök wuni media mɛ. Nɛy dee la te thi̱n ɛ nyamuɔ̱n wur kɛ gɔɔ kui̱ ruac kɛ a piɛw wu guɔl. Kɛ wur mi yɔal ɛ ga̱a̱c bol. Kɛ nyam mi cɔal kɛ nya kuëth col ma la wä cak kulɛ nɛn ɛn tämɛ gua̱a̱n tɛthin. Kɛ kɛ nɛy dee la liɛk ɛn ruac rin mëë ran. So mi yi ben la nieu bä. Ga̱a̱c bol mi yiëë ji̱ mëëdan la lat ɛn ko̱r mä la ɣöö ko̱r ɛn tämɛ ya ku lony. Ci ga̱a̱c bol ciɛ dee mëë bel thi̱n ɛn tämɛ ko̱r mä ya ku lɛp piny ɔ. Ci ga̱a̱c bol ciɛ dee mëë bel ko̱n ko̱r ɛ go̱r ɛ ga̱a̱c bol ɛn jɛn inan yi tuɔɔk ɛn tämɛ. Deri ga̱a̱c bol deri ɛ ka̱m candɛ ɣöö okay kä mɛ yi ko̱r ku benɛ. Nɛy tëë la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ga̱a̱c bol kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ ko̱r kɛ ga̱a̱c bol tëë nɛy rɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ni yɛ kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ ko̱r. Thaban ɛn kiɛn ji̱n ca la lat ni mi nani ni la ɣöö ɛ ca lat rɛ raan la lat ni mi nani guɛy ɛ dee wec dee wä nhiam kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wur wɛŋ wä jiök go̱o̱r ni ko̱r kä yɛ nyieny na man ɛn yɛn ɔ thilɛ kel ma thi̱n. A liɛŋ ni jɛn ɣöö cɛ ji̱n ci gaat yi̱k mup la yɛ ci duɔɔr yɛ lat ca i̱ dee mi jiök ɛ yɛn ko̱r nan yi lar ɛ bɛ lar yi plan yɛ wee go̱o̱r ni ko̱r. Mi yiëë ji̱ ɛn ga̱a̱c bol ɛn ko̱r ɛ la go̱o̱r ɛn tämɛ ɛn jɛn i̱ ci ɛn ga̱a̱c bol ruac ɛn kɛ ɛn jɛn ko̱r ɛn jɛn i̱ cɛ kuɛ accept i̱ dee cɛ lat ni kä day one. Mi cɛ ji̱ ɛn tämɛ cɛ lɛl ɛ criticize ni wec nuɔ̱ɔ̱rä. Latdɛ nyin Gambɛlɛ kɛnɛ nyin diɛɛr mi yal kɛ South Sudan. Allow anybody. Ko ɛn raan biɛ ka̱m racdɛ guɔ̱ɔ̱r nan in cɛ cop kä ɣöö yɛ cɛ ɛn duŋ lɔaacdɛ cɛ ku ben. Biɛ yuk ka̱m racdɛ. Thaban mëëdan ŋɔaani diaal la̱rä kɛ wi̱i̱ wur mi yal kɛ Riek Machar. Kä Riek Machar tɛkɛ riet mɛ yɛ käp kä jɛ. Riet mɛ yɛ käp kä jɛ kɛ ɣän la kapä riet nan ya lat ɛ wur. Riet yɛ kapä kä Riek Machar cɛ na jiök wuni nɛmɛ mi wɛ kɔn wä nyan ɛ ko̱r. Ɛn ko̱r ya lɛp ɛ Riek Machar kä day one. Riek Machar ni kuɛl ɛ wä kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ bɛ mi cɔal kɛ ay wä bɛ wä ciɛny ɛ wä yɛ ko̱r yɛ lɛp. Ciɛ dee mëë li̱eŋ bi ɛ liŋ bi na jiö ɛ cä go̱o̱r ni Riek Machar bɛ na bi jiö nyieny ni. Ciɛ ŋäc jɛ nɔ Riek Machar mëë yɛ movement mi dɔ̱ŋ yɛ wä ciɛny. Ɛ cɛ wä jakä wä cɛ wä establish. Ciɛ ŋäc jɛ nɔ Riek Machar ɛ ko̱r yɛ lɛp. Thaban. Taban Riek Machar ma ko̱r ma la lip ɛn i̱ te la ɣöö bi tha̱a̱ŋ yɛn wee wä rɛy, bi tha̱a̱ŋ yɛn bee bä raar, bi tha̱a̱ŋ yɛn ala ɣöö bɛ moc kɛ guɔ̱r, bi ŋot ala ɣöö wa wä däär ni nɛ duundɛ. Riek Machar, how can Riek Machar min dee la la̱t ɛŋu? Riek Machar ma moc ɣä rɛ gaw nɛ mɛ ɣän ki̱ny ɛ jeny. Ca dee cien ɛ ma bi ɛ gär inan. Mä lar kɛ thuɔ̱k ala thuɔ̱k. Kɛ wur inan nɛ jɛn ɣöö jɛn i̱ ja̱l kɛɛl ɛ gat man. Ɛ mä kuɛ respect kä life dɛ. Kä gat muɔɔr mi ji̱ ikulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ yɛ, ikulɛ moc kɛ guɔ̱ɔ̱rɛ yɛ i̱ ra gawu. What do you think? What do you think? Yɛn nɛy dee kɔn ɛ ya promote ɛ wur mi yɔal kɛ Riek Machar. Ŋot kɛ kɛn guɔ̱rkiɛn ëë kɔn tämɛ. Kɛnɛ ma biɛ mɔ ma canɛ promote ɛ Riek Machar la wä bɛ la diɛr mi yal kɛ General Chief of Staff ɔ. Guɛy kɛn i̱ jɛn ɣöö ɛn ta̱a̱dɛ mi nan ciɛ mɛ la wä cieŋ ɛn General Chief of Staff ka̱m yɛ ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ guiy nuɔ̱ɔ̱rä cɛ yɛ dee mel päl pɛn. Kɛ lɔc inan ya mi ya guic kä jɛ Riek Machar. Kɛ wur inan yɛ go̱r promotion. Go̱r ni bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rescue. Ɛ wur nan guiy ni täkädɛ, guiy ni rɛy tëkädɛ. Thilɛ promotion mi go̱o̱rä ni jɛ. Thaban gua̱n thukä kä ram nan ci muɔ gua̱n thukä kɛn ɛ ri go̱o̱l. Wuni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n gua̱n thukä yɛ ca. Ni tëkdɛ, ni tëkdɛ, ni tëkdɛ la tëkdɛ ni kɛ gaan man ti kɔn in tɛth lɔcdiɛn dee tɛth kɛ jɛ. Tëkdɛ ni kä ruaadɛ la guiy jɛ gaan man ni nan in lät ɛmɛ ni thuɔ̱k. La tëk ɛn wur mi jiɛn ɔ tëkdɛ la wee wä nhiam. Mi jiɛ gui̱n ɛma biɛ gar nan. Ka̱nɛ ni mi promote nɛ kɛn nyin kɛ tëë kɔn ëë ŋuɛ kɛ jiäk kä diɛr mi yɔal kɛ, kä diɛr mi yɔal kɛ, kä kumɛ diɛr mi yɔal kɛ kumɛ Junub. Kɛ wɛ kɛ wä jiäk kä kumɛ raar ɛ kɛn ŋot jäl kɛɛl kɛ jɛ. Kä the man is still kua respect, a respectful human being on earth. Because why? Ɛn päl pinydɛ kɛ rɔɔdɛ mi naan yɛ rɔɔdɛ päl piny kɛ jɛ. Ɛn ti tëë jɛ yɛn kuiykɛ. Ɛn wur inan ɛ movement a i̱ ɣöö mä ɛ gua̱n lɔk batdɛ kä. Ciɛ yɛ naŋ nhiam na walɛ bɛ la General Chief of Staff. Ciɛ yɛ dee dhal ɛn wur inan. Ba la guɛc kɛ nɛ käŋ käŋ ɛmɛ la tëë käŋ käŋ guɛc kɛ la ɣöö bi lɔcdɛ ɛ bɛ niɔpɛ. Ba ka̱m jɛ kɛ dee bɛ yo̱o̱ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn kuɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kalas bi wec wä nhiam. Cia liŋ ɛ ro̱o̱n General Chief ni rɛy a ŋa̱r ŋa̱r kɛn tämɛ ŋot kɛ la wä tɛk mä ba lät wec kɛn. Thaban tëk ji̱n la guicɛ mä la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä tëk la guicɛ. Mëni ji̱n bä mä la bi nyal bä tëk la guicɛ. Community dan jɛ la guiy tëk in la cɔal kɛ tëk. To be honest, ji̱n make sure thɛl ɛn ɣöö ji̱n bi la honest. Kä tëk teni kɛ plan rɛydɛ. Tëk ɛmɛ wa̱a̱dɛ teni kɛ plan rɛydɛ. Ɛma bi ɛ gär inan in tämɛ kɛ ɛn jɛn ta̱a̱k inan in tɛk kɛɛl ɛ kɔn ɛ la gatdan. Ɛ run mi wɛ wet, mi wɛ wet, mi wɛ tëë mi ka̱m kɛ jɛ. Ji̱n gat inan in ŋääthi jɛ puc bi lɛ wä guiy ni mɛ dɔ̱ŋ. Ci bi wä guiy ni inan ya ka̱m jɛ ni ɣöö jɛ di̱t ni jɛn. Cɛ mi guiy ni jɛ la ɣöö dee di̱t ni jɛn dee wä naŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö jɛn jɛ rɔɔdɛ commit. Commitment ni mä la ɣöö ni nani min dee kulɛ wä go̱o̱rɛ ji̱ tër. Jɛn that is already there. Yani yi gua̱a̱rɛ yi pay already tɛn wi̱ni. Mä ya i̱ ka̱m ni mä nyun nyun bi gat inan ŋäc ŋɔa bɛ wee gat wur mɛ ya dee ka̱m nɛ nɛmɛ. Nɛmɛ lotdɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. So tëkdan la̱thnɛ commitment la̱thnɛ thi̱n yi special bɛ dia̱t kɔn ka nuɔ̱ɔ̱rä pal nyimani kɔn in kua wuni kua question kɛn. Nyamä ku wur kuec question la ta̱a̱ kɛ dɔɔr kɛ jɛ ni nyimari yan question kɛn. Ɛ yäŋ tekɛ ni dho̱rikiɛn la jiök ni nyal ni gat mar nakɛ buɔth bɛ jiök okay. Tɛn ni dhɔrɛ kɔ nyin dhɔarɛ kɛ nyin dhɔarɛ thilɛ mi go̱o̱r thi̱n. Nyirin kuanɛ rɛ dap kɛɛl ɔnɛ kɛ. Kɔm musuliɛ dhɔriɛn ɛ duundiɛn. Kɔn la jiɛn ɛ ban bi raan bɛ musuliɛ dɛ bɛ päl. Bɛ wä kä musuliɛ gɔaa ram ɛ dɔŋ. Ciɛn politik ɛmɛ cɛ ku bɛ la duŋ ka yɛ kä nɛy ti ŋuan ɛlɔŋ. Ɛn politik ɛn inan in thoŋ kɔn in thoŋ ɛ tämɛ. Yani mi ya wee ba raan ɛ ba gɛr ɛ ji̱ a iwu. Ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛ ya gɛr. Do you respect the movement ji̱n? Movement la kui̱ respect. Movement puɔ̱nynɛ la kui̱ respect. Will be my last word in bi thiecni kɔn. Thaban ɛ a i̱ ɣöö ɛn tämɛ mi yɛ jieen tämɛ mi yɛ wee ciɛny raan. Thaban ni nan ɛ movement gari, ni nan ɛ movement. Ɛn nan bä ben nyuth ben ɣöö we are still behind. Nɛnɛ i̱ ti kua kɔn luäŋ ɣöö dee kɔn challenge kɛn. Mi nan ɛ movement. Thaban movement tɛk mi ken ni liŋ thi̱n. Kɛɛl in ken ni liŋ ala wä kura ma dɔŋ kui̱ lɛ thör jɔk thi̱n. Kɛɛl in ken ni liŋ movement ɛ tɛk ɛ promotion. Thaban promotion la kɔn wuc ni ji̱ kɛ nhiam. Mä mɔ testing kä movement, mä mɔ testing kä diɛt mi yɔal kɛ any community mä la wä luäŋ rɔɔdɛ wä bɛ rɔɔdɛ organize ni gɔaa. Thaban la tɛkɛ testing. Ɛn test ɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ jiök ŋak ca ji̱ woc. That one biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö guic kɛ reaction du bä. Ca ŋä woc, okay, ahlan wa sahlan. Ca ka̱m pi lan. Ɛn täämɛ yiëë jiɛ la ɣöö bi ram inan in la ɣöö min kucɛ lɛ go̱o̱r in ɣöö bɛ raan ɛ bɛ destroy bɛ na wä jiök pi lan ɛ ya dee woc. Ken yɛ ŋa̱c yɛ min te nhiam ɛ ŋu. Mi yiëë jiɛ movement mëëdan, mi yiëë jiɛ ni lätni mëëdan ɛ la̱r kɛ ni jɛ. Nɛ advice dhɔr ti ni ɣöö tɛkɛ advice dhɔr ti dee wä lät kɛɛl ɛ Kiir. Nɛ nɛ gat duel wuɔ no̱o̱ŋ la wä mëë ya woc kä diɛr mi yɔal kɛ General Chief of Staff. Ca no̱o̱ŋ bɛ wä la diet mi bi advisor mi ɛ la wä tɛkɛ advisor. Mi dee bi li̱ny ɛ Chief of Staff kɔ advisor ni jɛ ni ŋäc ŋɔn diaal. What happened ni? Nyaknɛ ni yɛ thaban yɛn i̱ kɔn in la ɣöö yɛn ji̱n cu ja bi diɛɛr ɛ ɣöö dämuɔɔr wuma dämuɔɔr cu ja bi diɛɛr ɛn ɣöö wat mi nan la̱rkɛ ɛ movement. Mä ŋäci jɛn ɣöö movement mä la̱rkɛ within community. Thaban leave the community alone. Duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mä ca cɔl i̱ jɛn ɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. Thaban leave the community alone. Community in täämɛ yiɛn nɛn la ɣöö tɛkɛ te jiɛɛr ɛ la̱rkɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Biɛ nɛn bi nyan nuɔ̱ɔ̱rä mä la ɣöö mä guic ɛ la ɣöö thilɛ mä dee kɔn harm. Bɛ bä ruac kɛ name of the community. Because community is a powerful, jɛ ni ku kɔn lɛ nyuuth ba kɔn cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kä lɛn ti̱ti̱ banɛ moc kɛ bieni banɛ lɛli di ti ba nä kɔn nä kä rɔ̱dan kanɛ kɛ recognize kɔ recognition dan in la lat yɛ. Nä ji̱n kä rɔadu ku pel la bi failure. Kɔ ti kɛ division mä lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. A mä yi wee ji̱ kɛn ti kɔn in te dhɔran. La lat yɛ kä bɛ luɔc yɛ la jiɔ ji̱ la wä cär thi̱n. Ɛ rɛy buli nɛmɛ nɛy kɔn in thia̱k kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thi̱n. Biɛ bɛ jiee rɛy Gawäär kɛnɛ thi̱n. Biɛ jiee rɛy Dɔk kɛnɛ thi̱n. Biɛ wä jiee rɛy Jikäny kɛnɛ thi̱n. Mi nɛn ni Wulaŋ nan ni te thi̱n ɛ guɔ̱ɔ̱r kä, do you know the meaning dɛ? Min la ɣöö guɔ̱ɔ̱r ɛ kua jakä ɣöö jɛn ɛ jälɛ kɛ. Thaban yikɛ liŋ ɛn tɔ̱ ɛn ɣöö community dan jɛn ɛ mix ci jiɛn wanɛ mɛ ci wä wanɛ mɛ. Ɛn ɣöö yi jiɛn yi wä kä territory mi dɔ̱ŋ, it does not even mean that ɛ do̱ yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ lapɛ different, lapɛ good. Mi yi nyaŋ mi yiëë bɛ ji̱ ɛ rɛy Buli tɛ nyaŋ, ɛn dhɔr in cɔal kɛ Dɔk tɛ nyaŋ, ɛ rɛy Jikäny tɛ nyaŋ in cɔal kɛ Nyalal. Mi yi wee guic ikɛn te yɛn tɔ kä construction du. Gui̱ni kɛ guic mi di̱i̱t. Kɔ nyaŋ ɛn kɛɛl ɔ thilɛ nyaŋ mi mɔ different. Ci na dee mɛ jiö nyaŋ mɛ nyaŋ mi kerä kä nyaŋ mi bo̱r. Ɛ jɛn the same nyaŋ. So kä ji̱n wecdan mɛ la guiy ɛ guiy mi di̱i̱t cu ja guiy ɛ guiy mi nyun nyun. Ɛ wi̱i̱ guiy ɛ guiy mi nyun nyun ɛ jɛn inan bi division bi ɛ kulɛ nööŋ gɔlan. So ɛn kɛn gua̱th ti kɔn in go̱o̱r in nöö bä la̱r yɛn tɔ. Kä ɣöö ɛn kɔn mä kɔn ruacnɛ kä politic. Let us know in nöö direction diɛn in wanɛ thi̱n kä politic. Politic ɛ geopolitic. A la̱r yɛn ɛn gɔaa kä jɛ cuth wi̱i̱dun ɛn gɔaa. Politic is not a dirty game. Word mi yɔal kɛ dirty game. Mi ji̱n wër kä Google thiec yɛ what is the politic mi bɛ yi wä nööŋ dee ti rɛydɛ nä. Kɔ ji̱ naŋ kä Google kɔ nɛ lat ɛmɛ yiɛ bi liŋ a ji̱ naŋ kä Google mi wi̱i̱ wä thiec yɛn ɔ what is the politic. Go̱r word mi cɔal kɛ dee ti mi biɛ kulɛ wä jiɛ biɛ connection dee kɛnɛ dee ti mi nan ba wä lar a politic ɛ dee ti. Ɛ dee ti kä ji̱ kɛ wä cieŋ ŋäc ɛn politic. Thaban mi ɛ nyan ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ ŋa̱c experiently ɛ ci bɔkni kɛ yi̱k ɛ gɔ̱r. Thaban ɛn ɛ yien ɔ nyoth ɛ ji̱n ɔ ji̱n ɛ lapi wek. Bi word mi yɔal kɛ dee ti biɛ wä mat kä politic. Dee ti even your clothes is dirty. Dee ti even your room dee cɔl ɛ dee ti, is that a politic? Dee ti ɛ word mi la wä yani have a connection kɛ any duɔ̱ɔ̱r. Ɛ word mi dee ti nɔ. Nɛ pi̱w ti wa̱a̱ ti mi yakä jiɛn ɣöö kɛn kɛ dee ti yikɛ dee ma bakä cɔl kɛ dee ti, is that connected to the politic? Thaban word la guic word. Mi la bi ram mi la wä yani tɛkɛ mi ŋäci kä thok nɛn tin bo̱o̱r la guic word ɛn ɣöö what is word ɛmɛ tɛkɛ connection kɛ how many? Pi̱w ba mi lɔth kɛ ba cɔl kɛ dirty water. What is the connection diɛn ŋɛn ɛ politic tɛ mi la cɔal kɛ dirty politic? Wa wä yuth nɛ ba wee politic is dirty. Ɛn politic ba kulɛ wä yuth cɔal kɛ jɛ politic ba dirty kulɛ wä nyɔm mathin kä jɛn cɔal kɛ jɛ politic. Kä mi yiëë jiɛn pi̱w ba jiö kɛ dirty water kɛ pi̱w ti kɛn kɛ pi̱w ti yi̱t ɛ math. Thaban politic kɛ ɣöö ken yɛ liŋ la biɛ wä consider jɛn ɛ dirty. Ciɛ bi wä ŋa̱c yɛn ɣöö dirty min dee kulɛ wä cɔl ɛmɔ dirty ɛn jɛn dictatorship inan kual lät inath. And instead dee wä la ni ɣöö dictatorship ɛ dirty wi̱i̱ wä yuth ni politic ɛmɔ dirty. Kɛ ɣöö dictatorship kɛnɛ dir mi yal kɛ politic kɛ go̱o̱l. It could be ɛn dirty, dirty na jiö dictatorship is dirty rather than ɣöö politic. Jɛ lar yɛn ɛn gɔaa gan maar mi wi̱i̱ kä politic, politic is not dirty. Politic ma la ɣöö go̱o̱r ni jɛn ɣöö wec bɛ settle, ɛn wec ba di bal. Ɛn wec bɛ te pi̱w te tɔ̱ clean. Ti ku dirty mi nani la ɣöö dirty water. Cikɛ kulɛ go̱o̱r ni ɣöö bikɛ destroy. Ŋot ɛ ko̱o̱k ni dirty thi̱n. Kä jɛn kä politic inan nɛy ti kɔn in ŋa̱c kɛ politic go̱o̱r ni jɛn ɣöö wec everything will be clean. Bi te smooth road, bi te good hospital. Min kun dirty kuɛk lɛ prevent. Kɔn dirty ba kulɛ prevent a good hospital. Kän tɔ diaal lɛ kuakä prevent a dictatorship nan te Kiir te thi̱n. Ni gaat te tɔ gaat te la wä dee clean water dee kɛ naŋ kɛn. For example, yɛ wur mi jɔal kɛ Manyang Rest. Manyang Rest ma cini kɛ te kɔn ɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Bɛkɛ bɛ naŋ kɔk kɛn ni kɛ puɔ̱ny ni kä US. Ni kɛ wä bi raan bɛ clean water bɛ kɛ wä jɛ. Thaban leti kɛ wä ŋɔani diaal yɔ yini kɛ yiëŋ yɛn wä who is working harder ɛn wä dee naak dee kɛ live peacefully. Ɛn clean water ɛ dan nɛ a ko̱m inan kual bä ŋa̱r ŋa̱r ɛn tämɛ ɛ te dee kɛ cop ni thi̱n ma wei ma ɛ peaceful. Ɛ clean water Manyang Rest dee kɔn dee luäŋ kɛn ɛn ɣöö dee dier mi yal kɛ ɛ thurbil dee kɔ. Mi ca wä puɔr bay ni kɛ wi̱ni dee kɔ kɛn dee kɛ la̱thi̱n. Clean water dee kɛ cop ni kɛ a ko̱p ɛ tɔl. Ba tɛk ni ri a dier yal kä te la wä ji̱ kulɛ diel lä kɔn ɛ kɛ kua kɔn lɛ puɔr bɛn. They forcing us min dee lar ɛ kɛn, they forcing us ɛ kɔn ɛ nɛmɛ ɛ kɔn ɛ tɛɛr kɔ yɛ ko̱r kɛ wä dee kɔ yɛ lar. Ɛn inan liŋɛ ni ŋi̱thdu kä ŋi̱thdu jɛ lät. Thilɛ development mi la tɛ̈r ɛ ko̱r thi̱n. Development thilɛ ko̱r. Ti kɔn ino̱ŋ ɛ kɔn diaal kɛ useless ni kɛ diaal in ti kɔn ca nɛ word development ca luɔt ɛ a ŋäc kɛn. Kueckɛ word development. Development in ɣöö ba road construction ɛ ba la̱r. Cɛ ko̱r i̱ go̱r. La go̱r ni wä mali. Ɛn ɣöö ba duel wal ɛ ba la̱r. It does not even force people ɛn ɣöö ba kɛ wä näk kɛ duel wal. Ɛn tɛ nɛn in yikɛ cop ɛn wi̱i̱dan ɛn tɛmɛ tɛ duel wal mi lar kɛ ni yɛ kɛn. Ba tuɔɔrun in duel wal ji̱ ram in an in la wä kua i̱ mup la i̱ tɛ duel wal mi gör ba tuɔɔrun. Kä kuɛ guiy in gua̱th ni kɔn ya dääkɛn kɛ ɣöö kɛ the name of construction kɛ the name of dir mi yal kɛ to build the hospital kɛ. Cɛ kɔn naŋ ni how long thilɛ duel wal mi yani build thin kɛn. Ja̱a̱ŋ kua biɛl i̱ tör ni kiɛn nɛni nani wä dhɔr in yal kɛ ɛ gök rial wɛ yɛ waŋ walɛ ciɛn ɛ wä kɔn nuɔri ni wä tɛk ram mä nɛn kuoth din mɔ kuoth dan kɔn nuɔri guiy jɛ thin. Ciɛ waŋ nan ku waŋ kɛ gök rial yɛ wä waŋ kɛ waŋ nan wi̱i̱ni ji̱kɛ. Ɛ lakɛ da deri dhor nɛn te kɔŋ deri kɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ nyin wec kä deri wec bɛ tiap ɛ puc gɔlu. In kucɛ lɛ guic in ɛmɔ dee kuɛɛrɛ tuɔɔk win indiɛn. Ɛn inan nɛ ŋa nuɔri kɔn in dee lɔt jiɛn kɛ wee ɛ nyin kiɛn ca i̱ bi lar ɛ kuoth ɛn inan lär jɛ nɛ ŋa nuɔri kɔn in dee lɔt dee lo̱c kiɛn kɛ wee ɛ ya cieŋ kiɛn ɛ ya waŋ ca gua̱th wal kiɛn ya ŋa̱r ŋa̱r ca ŋut ya lɛl i̱di. Kɛn ni lo̱c kiɛn ni kɛ ruaadɛ ɛn jɛ ɛn in wä dhɔr yal ɛ go̱k rial yiɛ wä dɔp kɛn dɔp inan. Kä ɛn dɔp inan, ɛn dɔp inan yɛ pa̱a̱rä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi yiëë guic ɛn ɣöö ni iti. Ɛn destroy ɛmɛ näk kɛn kärɔ̱diɛn kua̱diɛn destroy. Ɛ lak ɛ thimä kua̱diɛn destroy ni kärɔ̱diɛn. Mi yiëë nɛn ɛn dhɔr yal ɛ go̱o̱k rial ma inan dɔp thi̱n i̱ tämɛ. Thilɛ mɔ kenɛ waŋä. Tɛk mi nyoth yɛn ɣöö kekɛ pa̱a̱rä kɔn ɛ puc. Ɛn ɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä nyal kɛ wur. Please. Mä tɛɛ mä latdi kɛ community dan. Community dan encouragement in go̱o̱rɛ cɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi wuni bi bɛ bɛl cɛnɛ min cɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bi nyin nuɔ̱ɔ̱rä bakɛ bɛl. Ɛ jɛ la encouragement mä mɔ fruitful mä yiëë jiɛ nya nuɔ̱ɔ̱rä ram yɛ kucɛ create. Ɛ bɛ mä yɔal kɛ kɔaŋ ɛ bɛ thal ɛ bɛ cɔwdɛ ɛ bɛ luäk kɛ gua̱n dhɔaarɛ ɛ bɛ luäk. Ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ni kucɛ create ciɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn kɔaŋ in bo̱o̱r meni kɔaŋ in ca̱r kɛn diaal lɛ mä nuɔ̱ɔ̱rä ni tëë kua create kɛn. We need to give each an individual responsibility nani cɛ decision mä ɣöö bi gueyɛ bɛ gɔaa kɛ jɛ and then cɛ decide. Bä thɔŋ inan in kua play bɛ play kɛn lidɛ and then bɛ yogä. Kärɛ ruëëc, diɛl nya ciek kɛ juany cui̱du. Ŋa̱c yɛ bay wan ta̱a̱ wan. Kärɛ ruëëc, thabunya bä rɔ ŋer yɛn kuɔ way. Ŋa̱c yɛ wo̱r yiëë. Kärɛ ruëëc, puɔl puɔl tuɔ̱c. Cɛ wä inɛ lat wumɛr jɛ. Cɛ kɛn ni bi. Ma bo̱o̱c ma muur ɛ jɛn guɛn wec. Jiɛc do̱ kalam dɛ ti mi tuur liewɛ liewɛ. Ca kɔ bi jur. Kɛn bɛ ŋa ba. Jiɛc dɔw tɛ ti mi jɔn kɔŋ. Nya kulaŋ. Jɔn dɔ̱ cɛn guɔth. Jɔn mut bä tiɛw. Jɔn dɔ̱ ruayri. Amudi arwɛrɛ. Tuɔ tuɔ tɔŋ wan. Bi tuur a guɔ. Tɔŋ lɔri ma guinɛ duɔ. Nɛnɛ ti tuur. Ca kɔ bi jur. Ca la ba. Ca njiɛ kɔ ya fi kɔn ma kɛn. Ca kɔ lɛy. Ca kɔ bi jur. Ca la ba. Kaman ma tamara wasan ɛ ya bɛn ka paralɛm. Wɛ ma wɛ la lat. Wɛ wɛn kiɛ dɔŋ diɛl mi yɛ loc. Ca kɔ bi jur. Ya ran doro wɛ kɔn. Ya ma lat mɛ ya wɛ wɛ diɛw. Ca kɔ bi jur. Hasa tɔ wɛ dɔŋ kɔn. La rɔ rɔ lor. Ga kɔ dɛŋ dɛ. Amit ca la tɔ. Sa mɔ bee mɔ. Ca kɔ bi jur. Ca wɛ ni köör. A yɛ ni köör, wukɛ ni köör lɔc mɔ. Ji̱ lut köör, ca kɔ bi jur. Cɛ kɛ na juɔ̱ɔ̱r, lɔc wä kac kui̱, mɛ yakɛ na juɔ̱ɔ̱r tëëkda. Mɔ col ti, bakɛ lu ya miɛ, waŋdɛ, ci yee thar waŋ kɛɛy ci yee, ama ya, bakɛ lu ya miɛ, waŋdɛ, waŋ gua̱rɛ ya dee kämɛ juɔ̱ɔ̱r, kɛrɛ na dɔaar, cukɛ kɛn diaal, kä kua pɔrɔ diaal, cɛm liee jɔw ga wäär go̱r. Bia wä ni nhiam, har biɛn ɛ tëë, köp kɛ yɛn, ɛ köp ŋa ba̱a̱ny. Kɛ yɛn na wä, cuɔ̱ŋ kɛ, cɛ lam kä do̱r wä. Nɛɛni luaal a rumɛ nɛɛni ca̱a̱r. Jɛn ca̱a̱r ɛn a kɛ puɔ̱k a bee yi luɔɔk. Cua da̱a̱n ɛ piɛl yio̱o̱k kɔ. Ɛn gua̱a̱th duun yɛn ɛ lɛy bi kɔm mi kɔm. Tut kuɔl ya̱ŋ yec kä ji̱ raar. Gat pa̱a̱n dee wi̱i̱ Kuoth kam nam. Ci lɛ tuɔ̱c yɛ mundiɛn ɛ mundun gat lɔɔc. Thaar ɣöö dee kuɛth thaar mɔ jɛ muk ruk mi yi dueec Jɔ̱ɔ̱n Kuëëth. Bi wi̱c ca kuäär ɛ käm kɔn mac mɛ a ni̱n kuɛn ji̱ pal. Ca gaŋ a mal thilɛ mi yi thuk. Ci mal kɛ ji̱ thuk. Töra thilɛ mi yi thuk. Ci mal kɛ ji̱ thuk. Bi tëë a tëë thun nyɛ da̱a̱y kumɛ ji̱ nuumɛ yɛ mal. Cɛ nya̱ny ka̱p thilɛ mi yi thuk. Duɔl a thuɔɔk bikɛ jiɛɛn wi̱c cam ɛ ɣöö bia mun duɔl yɛn in caap cɛ gɔ̱a̱r piny. Thilɛ mi yi thuk. Waŋ kɛɛyɛ guɛ cä kɔn jiɛ dɔaar ka̱m. Thi̱n in ma thɛ laak ni wac liɛpɛ ni ruac kumɛ mi ji̱ di̱t ci laar in ɛ luɔɔc. Ɔ kuändön thil miɛɛl a jiɛn ɛ gaa kä bi̱i̱. Kular kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ bäny. Aa ɛn ɛ rit ci tuur lɛn niɛn. Thilɛ mi yi thuk. Ri te wan yikɛ thɔ kä ti tial ti bi thɔ. Thilɛ mi yi thuk. Ci Kuoth gua̱a̱th dee wä nyuɔth ga̱y ma thi̱n ga̱ wi̱i̱ yo̱o̱ ca ko̱r guɔ. Thilɛ mi yi thuk. But dee ni yee kä nuɔ̱ɔ̱r dhaman ni mi wa ca bian mëë yi bian tɔmɛ. Guɛcnɛ ni ni jur wala kuany kɔn guɛc. Thilɛ mi yi thuk. Yɔ̱ŋ yaaga. Koran a kur kɔ yaŋ ai. Riel mama ni di kiɛ thi̱i̱m. Peter Pan. Ɛ gɔŋ gɔŋ kä jɔr ji̱ di ben. Thilɛ ram rɔ ji̱ ben tiw. Ci jaak kööra mi wa ji̱ nyier. Bi ruan ɣöö ci jaak ca ba ji̱. Bi ruan ɣöö ci jaak wi̱i̱ mi thil wi̱i̱ ji̱ kɛ thil kɛ maan. Cua ma rɔ gɔ̱a̱rɛ kä ma rɔ bä kɛ ji̱ gɔaa mi ni köör mi ŋäcɛ jɛ. Kɛ wi̱i̱ ni pi̱i̱ bi ruan ɣöö. Pa̱ marɛ tin. Pa̱ ni ma jiath tɔrɔ tɔrɔ. Jiath ruan ma ta. Kɛ yɛn ni nɔ. Kɛ te kuëë mi wa jɛ ri cieŋ ru kɔn nɔ kɔn. Bi ruan ɣöö. Jiath kɔn. Pa̱ ri guic pay man. Duɔ̱ɔ̱r yam dol kuany cio̱o̱k bäkɛ lac kä ji̱ wet. Man di̱i̱r ma li̱i̱ diaal kɛ wet ti tär naath. Ji̱ mi ni puɔl diɛw bäkɛ jiɛc ni cɔl bäkɛ rol. Muɔɔrɔ ja̱a̱c bi ruan ɣöö. Pa̱a̱m päny nyuɔ̱ŋ cɛ riɛr rɔ diɛ. Ɛ jɛ bee gat wee kɔn ɣöö liɛŋ kɔ kɛ̈tdɛ ki rol gɔaa cɛ cup. Bɛ tuunɛ dɔk kɛ a jal ma dɛ̈ɛ̈ŋ. Bi ruan ɣöö. Bi na kä thiëëk. Wä nyi nɛy ni naan kɛ ja̱a̱ŋɔ kä rac ci lo̱o̱c kɛ jiääk. Ci kiɛ yiëë ɛ tiɛɛl kiɛ yiëë. Gabriel Kennedy. Gabriel Kennedy. Dhamanda ca bi kuɛ tok. Ci raan man raan ɛ kɛ kɛ kiɛ yiëë ɛ tiɛɛl kiɛ yiëë. Kɛ ka dee luny piny ram mi la lo̱o̱ kɔn ni ciaŋ ɛ täämɛ ba la̱r ni gui̱. Wä lo̱ nyaada kan nyaada ni kan lar yan lar nyam ɛ nyuɔn. Dim dim car yɛn lar nyam ba. Li̱ew ma car ni a yɛ ko̱la. Cɛ ka dee luny piny ram mi la lo̱o̱ kɔn ni ciaŋ ɛ täämɛ jɛn ba yɛ käŋ. Ba käŋ ba la̱r ni gui̱ mi gum. Cɛ nɛy rɔ jakä yɛ kalɛ yɛ a na juuc. Rɔ juuc ni gat nya piny mi gɔaa cɛ rɛ mi ki̱n na juuc. Ti cɛ rɛ ka dee gɔaa. Ka̱n ya gul köör, kä ram ya yiëë gul köör, ba wi̱n a muc raan mi kɛ wi̱n gul köör. Bi nɛ ba yiëë bä män in no̱o̱rɛ. Ci kac bä män in yun yi̱th, a ko̱r wä bi nɛn mɔ. Thaban mi kua pulɛ in tɔtɔ, thaban ni ŋuɛn tɔtɔ mi kiɛrɛ kɛ kɛn mɛran. Thaban thilɛ mɛ ku ɛni dirɛ mi yɔal kɛ thu dueli kɔn, special kɛ location ni kɔn kɛ mɛ wayɛ wä cɔl thu dueli kɔn thok duel an thok duel nuɔrɛ. Ɛnɔ. But kä location ni kɔn, panan tɔtɔ mi tuar kɛ mɛran. Thilɛ ram mi kuɛy kɛ jɔrɛ kɛn, kä wɛy dan ɛ ca nuɔri ya kɛ näk kɛ jɛ kɛ December 15, ɛ ja̱a̱ŋ. Thaban mi yi adapti nɛ mi yi guur nɛ kɔr kä mi yɛn ɔ. Ɛ ci chapter mi dɔŋ ciɛ bɛ nyɔɔ lip. Ɛn la guɛy jɛ la wu, ci frustrate kä mi nani larkɛ, ci give up kä mi nani larkɛ. Kɔ ji̱ raan la guur ni duɔr. Ji̱ raan ɛn credibility. La läthi jɛ ni guɔ̱ɔ̱rɛ mi nani ya tuun jɛ. Ɛnɔ. A thaban mɔ jiɔ ji̱ diri läth ni guɔ̱ɔ̱rɛ mi nani ya tuun jɛ mɔ. A yo mi jiɔ ji̱ mëë kua create. Jɛn kua create ni wä ya nuɔri ya kɛnɛ. Mi tɛkɛ ti tuɔp tuɔp dee ba bi nyɔk create in tämɛ. Kä ɣöö ba yo ba däk kɛn nɛy ti yieen tɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn in go̱r kä jɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jakä ɣöö bɛ pel. Thaban ŋäcni ni chapter in nhiam in ci bɛ raar. Thilɛ buk mi dee chapter in dee riɛw tok däär. Thaban nɛn kɛ lɛɛth mɔ tok wi̱c jɛ mɔ. Mä ɛ math. Biɛ tuɔɔni kɛ jɛn plus nan kɛ minus kɛ subtraction. Ɛŋu di kini ni wä kä calculus? Ŋu di kini ni wä kä percentage? Kä biɛ bi jiɛn tämɛ tɛn ni tɛn la ɣöö ca bi yup däär ɛ mission. Wa wä tok kä calculus ɛ kɛn. Ɛ ba̱ny kɛ dirɛ mi yɔal kɛ, ɛ ba̱ny kɛ percentage ni piny ɛ kɛn. Kɛ Tɛ wa wä tuk kä mi yɔl kɛ statistics. Ɛ la wä ba̱ny kɛ mɛth in dɔ̱ŋ ba̱ny kɛ yɛn in däär rɔ kɛn. Mi ci wee bi raan biɛ bɛ käp kɛ mɛth in an yɛ ba̱ny däär rɔ. It would be la wä derɛ wee kɔl ni rɔɔdɛ kä mi naan in ken ɛ la̱r kɛ ɣöö min ken ɛ la̱r. La wi̱cɛ wä jiee la ɣöö mi ci kɛɛl kɛɛrɛ wä jiee wä ŋa̱c thi̱n dee yɛ mi kɔl ni rɔɔdu thi̱n. Thaban wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ ni bi ni min te nhiam mi bɛ kulɛ thia̱k mi bä la̱r yɛn ɛn gɔaa. Ɛ mɛth mɛ mi yiëë tuuk ni pinydɛ. Ɛ ciɛ naŋ ɛ gɔaa. Ti te nhiam la wä kɛ wä thia̱k. Kɛ thaban mi yiëë jiee mɛth always a reputation. Koni ri a la̱th ɛ reputation kä pɛl ɛ mɛth puɔ̱nydɛ mi yiëë jɛ. Can kä cä ti̱ny juɔydɛ mi yiëë jiee gar mi ken ɛ ŋa̱c mëëdan. Ɛ tämɛ yɛ give up kä mɛth. Ban mi ca ku explain ji̱ kɛ wɛy inan in la ɣöö ram mi ŋäc jɛ ni ɣöö mɛth is very easy than anything. Ɛ mɛth inan ɛ very easy than anything. Riɛkdiɛn ni ɣöö mi yɛ i̱ wä confuse kalas bi you give up. Ko tɛkɛ mi yɔal kɛ formula rɛ mi nan ɛn formula rɛ mi nan mi kini concept mi kini kɔc ti ni formula rɛ mɛ lotdɛ ni ɣöö di. Yan mi yiëë jiɛn ɛn temperature mɛ kua calculate. Ɣän kinyɛ ji̱ nyɛ ɣöö ci bik nɛn ɣöö bä la lecture kä ɣöö bi nyuɔ̱th mi lɛl kɛ ɛn temperature mɛ. Tɛkɛ mi cɔal kɛ Fahrenheit kɛnɛ Celsius. Wër kä mɛth biɛ wä jiɛn Fahrenheit tɛ wi̱ni kä Celsius tɛ wi̱ni biɛ wä jiɛn kɛn kɔn kua temperature kua use kɛ kua calculate kɛ. Kä easy lɔŋ mi yi wee ku calculate ɛn Fahrenheit kɛnɛ Celsius ko kɛn gari da̱ŋ rɛw. La kua di muɔ̱ɔ̱n ni ram kɛl kɛ. Yani ram kɛl mɛ ya di muɔ̱ɔ̱n bi temperature bɛ ben piny. Bi ram mɛ dɔŋ mɛ yɛ di muɔ̱ɔ̱n bi temperature bɛ wä nhial. Ba wä cɔl ɛ Fahrenheit. Mi jiäk kɛn i̱ kɔn i̱ nöŋ ɛ temperature in tämɛ la guiy kɛ yɛn ɛ i̱ wä thieen ɛ Kuoth kɛn ɛ thieen ɛ Kuoth. It's very easy lɔŋ ɛn dier mi yal kɛ ɛ mɛth mi ti̱k inan kua use kɛn. But mi kini concept dɛ mi kini jɛ, it's very hard along. Kä ŋuani diaal a no̱o̱ŋ kɛ päl piny ɛ ɣöö bi concept kä duɔ̱ɔ̱r bi ɛ liŋ ɛn dier mi yal kɛ Celsius kɛnɛ Fahrenheit. Ɛ ɣöö ci rɔɔdu päl piny. Ciɛ ri̱t thaban wec inan la la̱t kɛ lecture kä Africa. Kɛnɛ wec inan ŋi̱i̱c kɛnɛ na kä dier mi yal kɛ US kɛ go̱o̱l. Kɛ go̱o̱l di, yani ɛn calculation by itself. Tɛkɛ explanation ni mi kucɛ explain ni kɛ writing ni kɛ ruaadɛ. Ɛn ɣöö mi yi mɛnɛ mi yiëë lɛl ni bɛ yi bɛ mɛnɛ no̱o̱ŋ, mi yi mɛnɛ mi yiëë lɛl ni bɛ mɛnɛ no̱o̱ŋ. Bɛ wä kä high kɛ bɛ ben piny. But mi yiëë bi nɛn kä Africa la ɣöö kɔ̱a̱r ni jɛ teny ni 1 plus 1 ni equal mɛnɛ. Kä mi yiëë bi jiɛn tämɛ ni kɛn jɛn outside world mɛ. I witness kä video kɛl mɛ yɛ witness. Biɛ kulɛ jiɛn ɣöö yɛn nyiri gaari tiakɛ, yɛn tiakɛ way of life mɛ jiɛ alɔŋ. Tɛkɛ video kɛl mɛ la ɣöö cäŋ cä go̱ri jɛn ɣöö dee share bä dee share kɛ raan. Ca nyal ya kulɛ thiec. Ca kulɛ jiö on earth 2 plus 2 ɛ equal 4, ɛ equal 4. What do you think? Ɛ jiö na dhɛ no. Tɛkɛ wɛy rɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee wɛ explain kɛ yɛ ya jiö 2 plus 2 is equal 4. Jiö na dhɛ no. Can mi jiɛ tëë Kuoth cɛ la̱th differently lɔ̱ŋ. Cɛ la̱th differently kä ɣöö ram inan yi concept bä yɛ liŋ. La youth in a years. Ram inan in concept ken ɛ liŋ clear bɛ inyɔ jiö repeat it. Bi ram inan in la ɣöö use mɔ la ɣöö ni run bi wä dhɔl kɛ jɛ. Cäŋɛ mi ken ɛ liŋ bɛ i̱ jiö years. Ɛ run mi wi̱i̱ wä nyɔ thiec ni dan ɛ la̱r ji̱ pan. Kɛ ɣöö jɛ years i̱ yɛ use. Cɛ jɛ bi wä ŋa̱c ɛn ɣöö nɔmɔ jɛn la ɣöö biɛ wä kɔn dɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn yɛ use pan ɛ yɛ years. The real human being always la go̱o̱r ni clear. Ɛn ɔ la liŋ yɛ kä gat dumɛ dun ti rɔ bɛ jiö mama ka liŋ ŋun ni yi lar ɔ. Mana go̱o̱r ɔ wä jɛn bɛ kulɛ wä la nɛn inan yi lar. Taban mi yi jiö yɛ liŋ Kä cɛ wä no̱o̱ni ji̱ pi̱w kä jiööni jɛ ni̱n kɛ dɔ̱ŋ ɛ wä no̱o̱ni ɛ dier mi yɔal kɛ ɛ wä no̱o̱ni ɛ tap kä thuk. Bɛ wä no̱o̱ni ji̱ pi̱w. Mana ni yɛn a bi result ɛ bɛ wä ben kɛ wä di kɛ wä ka duɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ liŋ. Example mi thiec thiec mi ri rɔɔd thiec kɛ jɛ. Yani make sure always duɔ̱ɔ̱r mi yiɛ liŋ. Ɛ jɛ la yes. Mi ken yɛ liŋ. Ɛ jɛn kua word mi cɔal kɛ pattern kua lɛ use ɛn ɣöö, okay, kä nyɔ ɛn ka̱n liŋ, ɛn pattern nan ɣöö nyɔ ɛ luɔc ka̱n liŋ. Kɔn ŋi̱i̱nɛ rɔ̱dan kɛ ɣöö bi raan bɛ proud kɛ anything ma la ɣöö mi lar kɛ. Kɛ most of the thing always mɛ ku raan la kuɛ proud ɔ. Ɛ proud kä mi naan yɛ liŋ. Mi tɛkɛ condition bä ni naan in ca liŋ raan kä yiɛ la̱r jɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ji̱ ram mi naan in yiɛ la̱r jɛ nɔ mi yɛ wä tek condition mi ti thi̱n. Ɛ jɛ ram in bi loc kä raandu bi ɛ jiök ŋak ɣee nɛ mɛ mëë dan ɛ cä la̱r. Ɛ lɛn ɛ lɛ gɛr guäth ɛnɛ thaban ŋɔaani gɛr kɛ ni kɛ thilɛ mi wa mɔ permanent mi dee te guäth kɛn. Ɛ jɛn kuɛɛr ɛ nɛn in cäŋ bɛ wänä kä East Africa, bɛ wänä kä Africa, bɛ lɛ wä ben bɛ bä käny kɔn bi ji̱ Africa ba ŋa̱cni ɛn ɣöö ɛn niɛn in naan in tɔ̱ yɛ kɛ kɔn diaal ɛ ni̱n ɛ kɔn. Thaban cäŋ in naan kuɛ move in cäŋ in naan ram mi ken ɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö cäŋ is moving. Thil kɔn cäŋ kä Africa. Kä thil kɔn cäŋ kä US, ɛ jɛn cäŋ kɛl ɛn in ku move. Take it from me, läni research du nä gɔaa. Ɛn gua̱th ti diaal ɔ la nɛy ni la ɣöö bɛ ben bɛ bä baak thi̱n ɔ. Ɛ ti kɔn in baak nä kɛ wä nan wee jɛ. Mi wee guäth nan wee wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n ba wee yɛ wä kuny. Ɛn gua̱th yɛ wä kuny thi̱n ken ɛ kuny. Thaban in Kuoth mɛ la ruacnɛ jɔl wuni Kuoth ɛ ley jɛn ɛ ley mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. It's not even mɛ nyɔn nyɔn mɛ dee wee tɛk mɛ jɔal kɛ cɛy-tan kɛ mɛ jɔal kɛ Kuoth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ cɛy-tan, cɛy-tan ɛ ji̱n. Mɔ last one bä la̱r ji̱ thilɛ mɛ cɔal kɛ cɛy-tan. Kɔm mi yiëë jiɛn ɛ kulɛ cɔl i̱ cɛy-tan ɔ mɛ ci Kuoth ɛ cak ji̱ kulɛ pac kɛ jɛ mɔ ŋu thilɛ mɛ cɔal kɛ cɛy-tan. These two people dee kɛ nyieny kɛ naar rɛw. Nɛy ti mɛ kekɛ ni mi nyieny on earth ma na ŋi̱i̱c ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mɛ cɔal kɛ cɛy-tan. Ɛ blind fool ni nan in la liŋ i̱ tɛ mɛ cɔal kɛ cɛy-tan. Bia bieedu kɛnɛ ca̱ru. Ɛ jɛn in ba kulɛ wä use ba kulɛ wee jɛn ɛ cɛy-tan. Nɛy ti da̱rɛ wut dee kɛ nyieny ni kä day one. In guic jɛ tɛk Kuoth mi na ca mä ala wä tɛk mä dɔ̱ŋ mä dee wee bi na abuse kä ca na ca Kuoth. Thiec rɔɔdu ni kä rɔadu Kuoth mi yɛ na ca. Kä tɛk mä dɔ̱ŋ mä ala wä bä power ɛ bɛ jɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Do you think kɛn da̱rɛ wä yiëë dee nyieny rɛw rɛy yɛn tɔ? Kɛ wä ji̱ la muc nun ji̱n mënɛ Kuoth bä yɛ la muc nun. Ɛ ba bɛ jiɔ tɛk mä jiɔl ɛ cɛy-tan. First of all, my last word in bä la̱r yɛ nɛ yɛn la wa ɛ tɛ cieŋ run, tɛ cieŋ run nhial a bi na wä thi̱n. My friend, why ŋu ka̱ny ni mi liŋ yi ticket du yɛ ɛ ciɛ tɛmɔ? Kɔ ji̱n ku wi̱c bi duun di̱i̱t ku ja abuse kɛ kac. Ɛŋu ka̱ny ni mi liŋ ɛn ɣöö ticket du biɛ tɛm bi wä cieŋ run nhial kɔ cieŋ run nhial wa wä na thi̱n. Tɛ guɔ̱m mi gɔaa ni jɛn dee lɛ wä nhɔɔn ni gua̱a̱r nan in jiäk. Ciɛ ta̱a̱k mɛn tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ala wä guɛy ni wä banɛ ja̱ŋ ji̱ bi tëk raan bɛ kulɛ gɔaa. Bi raan jiɛn tämɛ jiön a kɛ cieŋ run nhial mi gɔaa. Kä ku rɔɔdu yu nam. Cu bi lɛ li̱p ni ɣöö tɛkɛ ja̱ŋ bi kɔn juɔc yään kinyɛ ji̱ny. My commitment thilɛ ja̱ŋ bi ŋä juɔc bakɔ cieŋ ɛ South Sudan nan. Ɛ bɛ la̱r nɛ jɛ ni kɛ lɛpdɛ kɛ bɛ la̱r community nuɔ̱ɔ̱rä ni kɛ lɛpdɛ. Mi wa wä tɛk gaat nuɔ̱ɔ̱rä te ba report then in community nuɔ̱ɔ̱rä. But ji̱ ram mi nan wee tɛk kɛ gua̱a̱th mi gɔaa ni gölä. Wa ɛŋu yi̱ ti kɛ la wä yio̱w kɛ yi̱k ɛ luäŋ. Mi yi̱k wä thiec yio̱w kɛ yi̱k ɛ luäŋ. Take it from me, yio̱w kɛ yi̱k ɛ luäŋ. Kä tɛkɛ mä la wä mä wä tëë ri na thi̱n mä la wä dee la very expensive, dee la too expensive ɛ puc. Ko̱mi tekɛ na ciɛ very expensive. Ɛn mi tekɛ raan ciɛ expensive. Ɛn ɔ nɛn yɛ tekɛ low price ɔ. Ɛn low price ɛ jɛn ɣöö mi tekɛ mi yi luäŋ. Bi mi naan luäŋ i̱ biɛ kulɛ wä luäŋ ko̱n low price. Tekɛ ji̱. Bi ram mi naan in go̱o̱r ni mi dɔ̱ŋ bä. Biɛ wä jiɛn tekdun ɛn kɛɛl ɔ yɛn ɛn jɛ ram mi yɛn ɔ. Mi yiɛ jiɛ mëë nɛ many tap ɛ dan ɛ wa ya cam kä outside world. Ɛn nɛy tëë ya na nööŋ kɛ kac. Many tap ɛ tɛmɛ mi yi̱n naŋ kä Walmart ɛ kuɛ, ɛn video mɛ kua̱c lɛ wä yɔc kä Walmart. Dit ɛn nɛn ɛ many tap, many tap in mɔ nä puɔ̱ny many tap ɛ puɔ̱nydɛ. Mi ka̱n puɔth. Dee yi wä gäyni kä ɣöö jɛn cɛ yiëë many tap dhɔran. Kä cuɔmdɛ. Thaban mi yiëë many tap kä nɛy ri bo̱o̱r bä different. Ɛn inan cual kɛ kɔn ca cam ɛ human being. Nɛ yaŋ yɛ cam. Ɛn inan ɛ mä la̱t kɛ nɛ ɣöö yɔn. Ɛn kɔn inan inɛy ni piɛth kɛn tämɛ. Kɔn ɛ mä dɔ̱ŋ mi yɛ jiɛn inan ya ca gɔrä kɔn puɔ̱nydɛ mi nɛy ni la ɣöö piɛth kɛ la ɣöö la ciɛk. Within 3 diɛɛr mi yɔal kɛ 3 month. Ɛn inan mi yi wee thiec yi kawai mɔnɛ kawai bɛ jiön ɛmɛ mä la̱t kɛ ni yɛn ɛ ɣöö yɔl. Ciɛ la ɣöö ciɛ mɛ cam kɛ. Biɛ jiɛ many tap in cam kɛ ni jɛ. Ci jaani mi yi wee kukɛ tɛth bään tɛth riŋdiɛn kɛnɛ duŋ dhɔran. They are totally different. Kɔn ɛmɛ ya mix kɛ chemical i̱ ya lɛl i̱ di ɛ nɛn jɛn the same many tap but ca mix kɛ te kɔŋ. But duundan is originally. Ɛn kinyɛ jieny mä yɛ cop ɛn dhɔran tämɛ dee cop ni ɣä ŋuan jiäŋ dee la jiön ɛ bɛ ji̱ cam dee na jiö gari copɛ. But mä yiëë jiɛn dhɔr ɛmɛ la nɛnɛ ya tulɛ. Mä yi wee lɛɛli jɛ la ɣöö jiäŋ yɛ dhadu it sim yɛr mä tɛkɛ thokär mä te rɛydɛ. Kä duŋ dhɔran ca ɛ cak yani tɛkɛ pi̱w te gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wec inan ɛ wec mɛ yɛ pi̱i̱ thi̱n ŋa̱c min com thi̱n kɛnɛ min ci dee com thi̱n. A thok kɛ ɣöö yɛ wä ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ in bɛ ku ba̱ny kɔn ɛ jiɔni kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Let us be realistic kä ɣöö kɔn la̱t ɛn ɛ thuɔ̱k. Mission ɛmɛ banɛ ɛ thuɔ̱k. It seems yɛrɛ mɛ la ɣöö tɛk ɛmɛ bi kɔn gäi thi̱n now. Take it from your brain. Bɛ thuɔ̱k, bɛ thuɔ̱k kä ɣöö di. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te lätdä ɛn tämɛ. Mi ciɛ liŋ mëëdan ca no̱o̱ŋ ɛ wur in yɔal kɛ wi̱i̱ yet ɛ ki̱i̱r ɛ banɛ juuc kɛ buɔ̱m, banɛ juuc kɛ buɔ̱m ɛ ɣöö juuc raan kɛ buɔ̱m ɛ ɣöö ma ŋäc min latdi. Wi̱i̱ yet mëë yɛ bi duɔl kɛ kɔk kä diɛr mi yɔal kɛ ɣöö ma Nebraska yɛ lar ɛ ki̱i̱r bat ɛn jup mi nan banɛ käp. Mana mi ca lar ɛ diɛr mi yɔal kɛ deputy chairman ɛ banɛ käp. Ma ku biɛt. Bini. Cu ja ba ilɛ di̱i̱r ɛ ɣöö ba käp nɛy. Kä ɣöö ba käp nɛy inan tɛkɛ ji̱kɛ te läthi̱n ɛ gölä. Ɛn tämɛ yɛn ku jiɔni ji̱ ŋa̱a̱n nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä mɔ cɛ ku biɛt kɛ biɛt dɛ piny ɔn tämɛ. Mɔ yi jiɔn tämɛ mi la̱rkɛ kɛn liŋ jɛ. Cäŋ yɛ ku jiɔni ji̱ ɛn tämɛ ŋa̱a̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dɔ̱ŋ ɛn tämɛ tɛkɛ gua̱a̱th mi go̱rä ni jɛ ni ba kɔn ni bi riɛkdan bi ɛ thu. Ciɛ ɛn kɛn diet ti yɔal kɛ tɔr ni kɔn, tɔr ni kɔn kɛ nyin kɔn ɛ a ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ɛn kööbɛ yɛn no̱o̱ŋ ɛ bar thi̱n kä no̱o̱ŋ ɛ ŋu thi̱n. Mä wanɛ wä käpɛ jup min an ŋui̱c jɛ nɔ tekä diɛɛr mi yal kɛ kööb mɔ yɛn rɔɔdɛ bar. What do you think? What do you think ni cärädu? Mä kuanɛ wä käpɛ jup min an te kiir tɛ thi̱n. Do you think ɛn ɔ yi wä kä kööbɛ mɔ wä tɛkɛ kööbɛ mɔ la wä ɛ bɛ wä jiɛ mɔ, do you think yɛn rɔɔdɛ bar? Ɛn ɛ pal rɔ̱dan piny. Liɛw ni thi̱n ɛ puc ɛ dee raan ɛ la ɣöö ca raan dee mi jiö cu ruac. Duundɛ ɣöö ruacnɛ pal rɔ̱dan piny ɛn ɣöö kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ta̱a̱ lätdä ni kɛ lɔcdiɛn kɛn li̱w kä la̱r ca bä bɛ lat ni ɛ raar. Mi rɔ ni mac kɛnɛ Dawudɛ guɔ yieen nɛn thi̱n ɔ ɛn ɛ yieen ɔ kubiɛn ni ji̱n. Ku bi jiɔni kɛ dhaatu kɔn takɔ duɔ̱ɔ̱r takɔ mi ya jiɛ mɛn. Ciɛ ni danɛ nyuɔth kɛ dhɔl jɛn gua̱a̱thdɛ ku bi nyuɔni kɛ jiök gaari mi yakɔ jiɛ mɛn tɛkɛ te kɔŋ da̱a̱ ba ku nöönä. Bikɛ nɛn ba rɔ̱diɛn la̱c keth ni kä rɔ̱diɛn bi ba rɔ̱diɛn kual ni gua̱thni kɔn ni kɔn. But the mission jathin. Thil ram mi yi give up thin. Kä ciɛ mission mi bi mi pel. Ɛn ɣöö Jinub banɛ change. Kɔn banɛ Jinub banɛ change, banɛ lɛ wä kuëëth ni kuëëthdan ni gölä. Ɛn ɣöö mɔ lɛn kɛ lɛ päl ɣöö ŋu. Ɛn ɛmɔ mission mi dɔ̱ŋ ma ka̱n ni wä kuëëth thi̱n ni bä. Ko̱ tɛɛ ram ma gui̱ni jɛ lo̱c a kɔn la̱t jiäk ni bä banɛ kɛ la̱t jiäk. Kɛ ram ma bi wä kuëëth kɛ jɛn ɛ wurɛ ni ti a kui̱ni ŋɔakɛn. Thaban ti kɔn banɛ wä la̱t nhiam. Nyɔn ɛ gädɛm du kuën. Wec inan bi na kulɛ kɔn bi̱n jɛ ni ɣöö tɛkɛ mä dee ji̱ cuɔ̱ɔ̱n ɛn kuël ɛ puc. Ko̱ cuŋ kuël ɛn ɛmɔ mä wi̱i̱ na kɔn bi̱n kɛ wec mɛ ji̱ muɔc jɛn mɛ thil violent. Bä wä mat kɛ ji̱. Ko̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ te banɛ wä mat thi̱n. Mä wanɛ kɛ wä lɛl kɛ the good ways. Not even way inan in la wä run ba kɔn guic canɛ mä lam nɛ. Ko̱ nɛ gɔaa gɔ. The more ba la̱r kɛ good way, the more jakä nyin kɔn bi gɔw. Jakä kɔn banɛ te ram bi kɔn liŋ bä. Ba din ti kɔn la kɔn banɛ la̱r nä radical in ti kɔn cakɛ go̱r. Kä ji̱n bä yo̱ ja bikɛ la̱r rɛy tëkädu. Good way jathin. Bi na bi wi̱c yɔ gar inɛ mɛ wuni tene. Te wuni gar mar mɛ dan wuni te gar mar mɛ la wi̱c cɛ lɔs. Ɛ tɔtɔ kɛ good way. Ti kɔn lar kɛ good way. Läni ɛ good way. Ɛn mɛ nɛn yɛ mɔ nɛ raar mɛ. Ɛn use kɛ lo̱ni ti kɔn ya wä lath kä mɛ yal kɛ good will. Kanɛ gɔrä bad will yakä wä lath kä mɛ yual kɛ good will. Thaban use wä inan ŋi̱th du biɛ use kɛ jɛ. Kuɛ yɛ gua̱th ya lath thi̱n kä state du mɔ ɣöö nɛm diɛn ya lɛl di thaban mi yiëë jiɛn use kɛ lo̱n ti kɔn mëë mi nan ka use. Mi yiëë wä jiɛ ɛn gua̱a̱th nan yakä wä lath thi̱n yakä wä donate thi̱n ca wä gɔ̱r thi̱n title ɛ mɔ good will. So mɛ a gɔrä bad will bä kɛ dɔŋ ji̱ dee rɛr rɛr, but ca gɔrä good will dee rɛr rɛr kɛ jɛ. So ri tëkdan ja̱a̱n jɛ ɣöö jɛn ɛ banɛ jakä tëk mɔ la ɣöö banɛ nyin kɛ banɛ kɛ luäŋ kɛ happiness. The more mɛ wanɛ wä lät kɛ happiness banɛ nyin kɛ banɛ kɛ luäŋ. The more mɛ wanɛ wä lät kɛ la̱r mɛ kuɛnɛ mi nan la̱nɛ bi nyin kɛ ba kɔn jakä, ba kɔn engage kɛn kɛ wɛy mɛ dɔŋ. A jɛ ni dee ma̱r kɔn nɔ kä ɛn jɛn my last word, bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ. Cuɔl ma cär bi Kuoth bɛ te kɛɛl ji̱ Gatwec. Ɛnɔ, nyin kɔn diaal ci la ti raar thi̱n. Ɛnɔ, ci la ti raar thi̱n. Ɛnɔ, shukran, meni ram mi ka̱n ci du mention, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany, under my name kä bi ŋä wä jiäkä ram mi raan help news and analysis.